Asine le tuzan caan ah Peace and Justice Committee CBC USA nih program kan ngeihmi te hi kan van thok cang lai. Atu nai kha tlawmpal te technical problem kan nei i a rak zotu nan zapi tein nan van kan theihthiam nak hnga kan van in nawl hna. A dang zeidang kan ceih hlan ah kan chim hlan ah atu ah hin Reverend Dr. C Duh Kam hi hika hin greetings chim ding le thlacam ding ah ka van sawm hmasa lai. Dawtmi le upatmi miphun hawi vialte hna, Pathian nih kan miphun thluachuah kan pek, lam a kan hruai i hmunkip kakip ah khua kan saknak cio ah a thluachuah vanluhnak tampi zong kan dong. Hi bantuk kan miphun hmailei ah a ṭhangcho cuahmah lai i lawmhnak he kan kal peng rua lai tiah kan ruah lio caan ah vawlei cungah pulrai a tlung i cu pulrai nih harnak ngaihchiatnak tam tuk a kan pek lawng si loin atu Kawl ralhrang hna ruangah Min Aung Hlaing nawlngeihnak meithal in a lak ruangah kan miphun lakah ngaihchiatnak fak tuk in kan tong. Hi bantuk ruangah nikum kum 2021 Christmas cu kan Chinram ah kan hmang kho lo. Tukum kum 2022 Chin National Day zong hi cu hlan ah Hakha khualipi ah sunglawi tuk in kan tuah tawnmi si hmanhseh khua kip ah kan miphun a dawhtertu kan mino hna leng le val vialte hna nih kan nunphung thil le thuam hmang in hla he bia he sunglawi tuk in tuah tawnmi kha tuah kho loin a um ṭhan, a um ding a si cang. Le cucaah cun hi bantukin kan miphun nih harnak a ton lio caan ah hin hmunkip kakip i a ummi tu bantukin live in a kan telpi khomi vialte hna nih zeitindah atu kan kal liomi ah siseh, atu bantukin kan miphun nih ral a doh lio ah siseh, cucun hmailei ah kan kal dingmi ah siseh, zeitin in dah dinnak ṭhatnak he kan kal khawh lai timi kha biatak tein kan ruah cu a hauh cang caah zeiti si hmanh ah tuzan hi si Peace and Justice Committee upa hna le cun kan pa Pu Zapeng Sakhong hi sawm in biaruahnak ngei usih. Kan miphun kong hlan ah Chin National Day kong a si zongah cucun Pinlung i minthutnak vialte kong zongah hin bia kan ruah selaw hika kan pale pawl hna zong nih hin hawikomhnak ngei ko sih ti kha kan timhtuahmi cu si. I nan kan telpi cio caah kan i lawm i atu bantukin kan tuah tik zong ah hin Bawi Khrih min in nan kut kha kan tlaih hna i Pathian nih thluachuah vanluhnak in pe cio hna selaw kan miphun thluachuah pe ko seh tiin hramthoknak ah bia ka chim duh. Zei kan tuahmi paoh hi Pathian tel loin cun tlam a tlin lo caah Pathian sinah thlacamnak ka ngei ta lai. A kan Pathian, Bawipa kan Chin miphun hi nangmah nih na thimmi miphun kan si tiin kan ruat. Na thawngṭha in dawtu Pathian, kan miphun lakah Bawipa kan Pathian rian kan ṭuan. Miphun dang lak zongah rian ṭuan ding na kan duh. Cucaah dawtu Pathian kan si khawh chung in rian kan ṭuan i nangmah caah tiah Bawipa kan Pathian chawva suingun he Bawipa thlacamnak he Bawipa kan Pathian hmunkhat te ah rian kan ṭuanṭi lio ah Bawipa kan Pathian kan ruah lo tukin harnak zawt le fah pulrai vawlei a tlungmi nih a kan khawnden ve i kan rianṭuanpi hawi zong tampi an nunnak a liam. Chungkhar tampi kan Pathian Bawipa cu ti bantukin kan Pathian ngaihchia mitthli he an um. Kan Pathian Bawipa kan miphun hawi hna tam tuk nunnak a liam. Chungkhar tampi an tantakmi hna mitthli a liam. Bawipa ni kum caan ah ral a thawh tikah ral kut in kan Pathian Bawipa mi tampi nunnak a liam fawn. Hi bantuk lio caan ah dawtu Pathian kan miphun mitthli hi a tla i zeitindah kan nun lai ti dawtu Pathian minung lei in cun a ruah awk hi kan thei lo. Sihmanhseh Bawipa harnak kan ton lio ah nangmah kan a bochan i lam na kan hruai i nihin tiang kum khat reng lo dawtu Pathian kan kal kho ve cang. Hi pin lei zong ah dawtu Pathian kan kal khawhnak hnga dingah Bawipa nangmah nih lam kan chi law lam kan hruai law cucun dawtu Pathian kan miphun caah kan ruah awk dingmi thil hna zong um mi zong a um i hmunkhat te ah thazaang hlum in rian kan ṭuan khawhnak hnga ding ah hin dawtu Pathian nangmah hruainak le nangmah thinlung pek kan herh. Nangmah an ṭihzahmi miphun si kan herh. Nangmah dinnak ṭhatnak a ṭanh i cuticun dawtu Pathian kan miphun le kan ram caah rian ṭuanṭi hi kan herh i Bawipa kan Pathian atu bantukin CBC USA nih kan Pathian Peace and Justice Committee tiin rian ṭuan awkah fialmi upa hna zong nih Bawipa kan Pathian hi kong hna zong hi kan miphun kong hna zong hi kan Pathian i ceihṭi in cu hlan ah kan tuanbia le nihin ah kan kal liomi le hmailei kan kal lai dingmi vialte kong zong ah hin Bawipa kan Pathian nangmah bochan tein bia i ruahṭi dingin timhtuahnak kan nei. Kan Pathian Bawipa kan thiam lonak kan palhsualnak um ahcun Bawipa kan ngaithiam. Cucun miphun hawi hna zong nih Bawipa kan Pathian kan ngaithiam hna seh tiin Bawipa na sinah thla ka cam. Hi kan program hi a hramthawk in a dongh tiang Pathian Bawipa nangmah nih lam kan hruai ko law kan tuahmi vialte hna cu vawlei ah nangmah sunpar le ngannak caah siselaw kan miphun hi lam kan hruai in teinak ni nikhat ah kan hmuh khawh ve nak hnga dingah Bawipa kan Pathian na vailamtah tung tlaih in teinak taktak teinak thantar Bawipa kan Pathian kan thlir i kan tar khawh tiangin lam kan hruai ko tiah Khamhtu Jesuh Khrih min na sinah zaangfah hal in thla kan cam kan Pa Pathian. Amen. Amen. Kan i lawm. Le Peace and Justice Committee CBC USA nih kan i tinhmi cu kan Chin mipi caah zeital ṭhahnemnak um hnga maw timi ruahnak in hi bantuk biaruahnak te hi a bik in thaizing kip tu hi Chin National Day kum 40 le kum linak hi a si cang lai i cu he pehtlai in siseh kan hnulei nai te ah khan Panlong biahren kum 70 le kum nga nak seng ya duh kan ti la cu nak he pehtlai in siseh kanmah hika hin PJC nih kan rianṭuannak he pehtlai in him tuk biaruahnak te hi kan tuahmi si timi zong kha van chim ta ka duh. A bikin kan i lawmh khunmi cu ni ni caan ah tuzan caan ah hin hika hin Pu Zapeng Sakhong nih hin a kan telpi mi hi lawmhnak lianpi kan ngei timi zong kha hika hin van chim ta ka duh. Cu lawng si rih lo hika hin kan upa le an caan van phanh tikah anmah te zong in theihternak a van tuah te lai. Hika hin Reverend Dr. Si Duh Kam, PJC Director a si. Cu lawng si lo Reverend Dr. Thlaur Bawi Hrin, CBC USA General Secretary GS a si. Cun hika hin Reverend Zam Mang Mual Cin, AGS CBC USA AGS a si pinah Peace and Justice Committee ah hin kan chairman a si. Nan zapi te cungah tuzan bantuk caan na kan pekmi cungah kan i lawm tuk timi kha hika hin van chim ta ka duh. Caan biaruahnak chung kan van luh hlan te ah tuzan ah zeidah kan i ruah lai timi hi thil pathum tein tawi taktak in ka van chim ta lai. Chim ta lai. Pakhatnak ah hin atu nai ka chim bantukin Chin National Day timi hi thazing kip tu ah hin kannih miphun hna nih hin kan hmang cang lai. Cu ruangah cun mah hi tuanbia hi zeidah si? Zei ruangah mah hi Chin National Day hi kan ca hin a biapi timi kong te hi kan ruah ṭi hna lai. Pahnihnak kan ruah ṭi dingmi cu zeidah si ti ahcun Pinlong biahrennak, Panlong biahrennak ti zong kan an ti. Kei Kawl Kawl aw chuah deuh kan van chuah. Pinlong biahrennak hi kan Chin miphun hrangah siseh, atu kan ton cuahmahmi Spring Revolution kan tuah cuahmahmi he hin zeidah ai pehtlai ning a si timi zong kha zeidah hi Panlong biahren hi i a murupi hi zeidah a si timi zong hi kan i ceih ti hna lai. Cun pathumnak ah kan i ceih ti dingmi cu federal phungningpi hi zeitindah kan au cuahmah, federal democracy tiah kan au cuahmah i zeidah federal phungningpi taktak, zeidah a bik in zei pawl hi dah kanmah nih hin kan chuahpi ding kan ceih ding mi a si timi hi hi kong pathum hi ceih ding kha a si. Kan ceih ding mi kong hi a lian taktak kha si i hi suimilam pakhat chung pahnih chungah hin dih khawh ding mi cu a si lo. Sihmanhsehlaw hi kan kan upa le nih hin question tete biahalnak tete kan va kan van tuahmi um i cu he pehtlai in pakhat hnu pakhat kha chim kan i zuam hna lai timi zong kha van chim ta ka duh. Live in a kan zohmi tete zong kha bianabia biahalnak tete nan ngeih si ahcun nan biahal biahalmi a ṭha si ahcun a donghnak lei ah hika hin kan chief guest a simi Pu Pu Peng zong nih hin leh khawh a van i zuam te lai. Cu lawng sui lo hika hin kan upa le dang zong nih leh khawh an van i zuam te lai timi zong kha hika hin van chim ta ka duh. A si ahcun atu ah hin pakhatnak a simi Pinlung biahren hi zeidah a si? The essence of Pinlung kan ti la cu. Mai kong he pehtlai in a hmasa bik ah hin kanmah chairman simi Reverend Zam Mang Mual Cin hi caan ka van pek lai i amah nih hin hi biaruahnak te hi van kan thokpi sehlaw tiah van sawm ka duh. Reverend Zam Mang. Na mute rua. Na aw na mute. Ka lawm tuk hringhran a hmasa bik ah CBC USA cu Chin Baptist Churches USA cu kan Pathian nih i America ram i khuasami a fale kan ca fekfuan ten a kan tuahpiakmi ṭhithruainak amah rian thiang ṭuannak bu a si. A cu tang ah cun Peace and Justice Committee timi kha an ser tikah peace timi cu daihnak a si. Justice timi cu dinnak a si. Kan Pathian nih vawlei ah hin cite bantukin a al ding, mei bantuk tein a ceumi ceunak a si dingah rian a kan fialtakmi kan si bantukin daihnak um lonak hmun ah daihnak ser kha kan rian a si. Dinfelnak um lonak hmun ah dinfelnak a chuah hnganak ding ca i rian kha Bawipa nih a kan fialtakmi a si ti kan nih nih i kan i fian ve mi a si caah atu zong ah hin Union of Burma chungah kum caan saupi dawtnak a leng lo, hriamtlai in i dohnak, i kahnak, i thahnak a lennak hi zei ruangah dah a si ti cu Kawlram chungah Union of Burma chungah khuasami papo nih theih dih a si. Kum caan saupi makhati kan temhtuar hnuah atu ah hin kanmah tein kan thlen khawh lomi uknak pi kha Pathian program a si hnga maw tiah keimah pumpak in ka ruat i ralkap nih nawlngeihnak hranhram in an vung lak ṭhan tikah atu bantuk khin Kawlram hmun kip ah hi rialdip ralkap uknak a dongh hnanak ding caah tiah miphun vialte a khua kip ah cawlcangh dih a si tikah hin atu lio caan hi kei ka thinlung chungah a um ning ahcun zanmui chungah kan vong um i khua a vong dei lai te ah khin a muih tuknak caan te khi kan von phan ṭheo. A khi kan von phanh khin cun aw khua dei cang lai ti khi kan i fiang i cu ve bantuk cun dei khuadei ni le caan chungah Union of Burma pi hi Pathian nih hin phanhter a kan duh cang rua ti hi ka thinlung chung hin a um ngai ve. Cucaah cun tuzaan ah hin Chin a simi paohpaoh nih hin dothlennak chungah kan i tel dih ko i hriamtlaih in aa tel beu. Suingun chawva te Pathian nih a kan pekmi pekchan ve aa tel beu a lamkim kan i tel i hi ralhrang pennak a dih hnu ah hin rianpi taktak kan ram ceunak ding ca kan von thok te hnganak ni le khua nih kan hram te kan hngak ko cang ti kan ruah tikah kan miphun ca ṭhahnem hnga maw tiah CBC USA ram chungah kan pa taktak ah fimnak, thiamnak, theihnak, hngalhnak, hmuhtonnak ah kan i bochanmi Pu Zapeng Sakhong kan sawm i lunglawm tein a kan cohlan caah kan i lawm. Tuzaan ah hin kan miphun ca hi cu ṭhahnem rua lai tiah kan ruahmi biahalnak tam nawn te kan hal lai tikah a kan rak kan zohtu nih kan u kan nau dang zong nih an rak theih khawh hnganak ding caah tiah share te kha rak kan bawm ve ko ti te kha ka von on nawn hmasa bik hna. Caan a kan petu fimnak, thiamnak, theihnak, hngalhnak, hmuhnak, tonnak in kan pa bik a simi Pu Zapeng Sakhong caan na kan peknak cung zongah kan i lawm i Pathian nih CBC ram chung zongah USA ram chung zongah saupi an hman nih atu zongah hin kan in bochan ko. Tuzan theng te ah nangmah nih i na caan na kan pekmi a sunglawi tuk i a pakhatnak ah keimah nih biahalnak ka van in tuah hmasa lai. Na kan biahalnak na van ka leh hlan tu ah khan na seremnak tein nangmah kong mipi nih an in theih hnga nak ding ca te ah khan tling deuh te zong in theihternak te khan nangmah nangmah te ka van i tuah te tiang ka van in sawm. Ka van in hal duhmi cu Mirang pennak Kawl hna sinah a phan i Kawl hna sinin kanmah Laimi sin zongah Kawl Mirang pawl kan hung phan ve Kachin sin zong an hung phan i Sian sin zong an phan i Kaya sin zongah Karenni tiah timi Kaya sin zongah an va phan i Ni le caan a vong phanh tikah Kawlram Kawl pawl independence kong he pehtlai in zei ruangah dah kanmah Laimi kha kan u kan nau sami Kachin pawl kha kan u kan nau sami Sian pawl kha kan u kan nau sami Kaya pawl kha zei ruangah dah Pinlung ah hin Aung San nih hin kong zau ten a hlei ce tein hnatlaknak rak serpi he hau. Zei ruangah dah kanmah nakin minung in tam deuh mi Karen a kha khan sawm an rak si lo i min thu tu zong an rak si lo. Mun zong sawm an rak si lo i Zakhai zong sawm an rak si lo. Zei ruangah dah sawmmi kaya pawl kha a kha khan an rak i tel lo. A khate kha na von kan fianter khawh ahcun a kha nih khan aw hiti hin maw thil a rak si ruangah hin Chin kan pu le hna hi ram uk bawi minung pathum hi Panglong ah hin Pinlung ah hin an rak kal ti kha kan vong i fiang ruang mong hnga dah tiah ka ruat i cu hnu cun von peh chap te law ti ka duhmi cu biahalnak dang ah khan kan a lo nain ka von telh chuh duhmi cu Kawlram ah a chikhan phuaisi pung upadi constitution Aung San nih a thih hlan deuh te ah a von tawlrel tak nain ani kha miṭhalo nak kut i a thih tikah 1947 constitution zongah Pinlung sa cho ah aa telmi hnatlaknak pawl kha a kha chungah khan hmuh khawh a si lo. A vong um ṭhan i Niwun nih thongkhat zakua 74 ah a von suai ṭhan i a cu chinchin ahcun a zeihmanh um ti lo. Tan sui ṭhithuainak in kum 2008 ti an von chuahmi chinchin ahcun anmah ralkap ca lawng kha si cang i Union tiin a kan derhpi ṭung i zei ruang ah dah Union Constitution pi ah hnatlaknak Union upa pawl nih Pinlung ah biapi taktak khin ramkomhpi rak dirh hna nak i hnatlaknak rak tuahmi zei ruang ah dah Aung San hrim nih ṭhithruainak rak thawkmi 1947 Constitution hrimhrim zei ruang dah an rak telh duh lo. A hlen hna hi a hramthawk tel hlen an rak kan timh mi si maw ti tiang zong kha na theih tawk na hngalh tawk kha von kan kherh hlai piak tuah law von kan chim ko tuah law ti kha ka von in nawl ko. Nangmah na kut cungah caan a vong um cang. Atuzan CBC USA i a kan hruaitu kan pale vialte nan ka sawmnak cungah kaa lawm tuk i upat kan pek hna. Cun a kan ngaitu nan zapi cungah lawmhnak ka ngei, upat kan pek hna. I keimah hi ka min cu Zapeng Sakhong ka si. Laitlang ka chuahnak cu Aibur si. 1977 ah Mandalay University in bachelor a si. 1980 ah master degree a si. 80, 80 to 85 tiang kha history department Mandalay University ah ka tuan. 85 in 96 tiang kha International Relations Department Mandalay University le Rangoon University ah ka tuan i. International Relations Department ka ṭuan lio ah hin a tambik ka chimmi hna hi government kong deuh hi a si. I 98 ah hin American ka phan i atu cu ka chungkhat he fapa tlangval pahnih ka ngei hna. Kate kha ka fapa le introduce to pa in mu cong pa in ka kha kei mu kong si selaw. Atu nai na ka hal mi te kha na ka hal mi kha a tam pa i a fawi tein a toi khawh chungin le le khawh kaa zuam lai. Vawleicung ralpi pahnih a dih ah hin a dih lai te ah khan vei la Churchill le vei Roosevelt kha Georgia ah khan conference an tuah i Atlantic Charter kha hna an tla. Khakha Atlantic Charter ning khan UN timi hi a rak chuak. Ralpi a dih hnu ah cun colony ram vialte pawl hi independence kan pek cang hna lai tiah Georgia Conference ah hna an rak tlak ni kha si. I ralpi a dih ahhin cun kanmah Kawlram a si zongah Sian Kachin Chin pawl hi independence pek awk aa tlakmi vialte kha cu pek ding kan si cang i khakha cangka khan India i Nehru te pawl cun Kawlram i Aung San te pawl nih kannih hi independent kan lak lai an ti colh. I khaka khan kannih kan i tel lai maw tel lai lo timi kha bia a chuak. I ka chungah khan ka za te pawl, mun te pawl, Karen te pawl an i tel lonak a ruang pakhat Kaza hi independent ram a si. Voi ah Mirang acozah le Kawl siangpahrang Mindung Ming siangpahrang kha 1875 ah hnatlaknak agreement nan rak ngei. Kaza ram hi Mirang zong nih a tu lai lo, Kawl zong nih a tu lai lo i a uk lai lo tiah Mirang le Mindung Min siangpahrang Mindung Min zaka ah khan King Won Min Ci nih min a thut. I kharuang ah khan Kaza kha independent state in um. Sihmanhsehlaw Zakhain te pawl, Mun te pawl vialte kha cu 1824 ah khan Anglo First Anglo-Burma War ah khan vei ah Kawl siangpahrang nih Mirang sinah a rak pek cang. Cun Kawlram kha Mirang nih a tuk tikah khan Kawlram uk tikah khan annih vialte kha vei he khan Kawl he khan ukchih an si cang. Cucaah cun a dang tein annih kha kuzale an neih lonak a ruang bik a si. Anmah caah khan Aung San nih Kawl nih khan an zapi ai awh dih hna. Kha ruangah khan Mon te pawl, Zakhain te pawl, a dang Tainta vialte kha Kawl nih ai awh hna. Kaza an i tel lonak kha cu annih kha cu independent ram hrimhrim an si. Kannih kha Sian Kachin Chin pawl kha cu a dang tein constitution a dang tein Kawl zong kha constitution a dang tein ukmi lawngte kan si tikah khan ram pakhat cio dirhmun in kan dir. Cucaah cun khakha Pinlung Pinlung vei chungah khan kan rak i telnak kan rak thutnak a si. I independence lei ah khan tlangcungmi zong nih hin Kawl hi an zum hna lo. Kawl zong nih hin tlangcungmi hi cutluk in an zum hna lo. Cucaah cun an i zum veve lo tik ah khan tlangcungmi pawl nih zei an tuah ti si ahcun Aung San zong kha London ah a va kal i tlangcungmi he independence kan lak lai tiah an ti lio ah khan Sian pawl nih Aung San cu kanmah kuzale a si lo timi kha thirhri an tuk. Nain Aung San kha a rak kir i sizungzi a rak tuah. A rak tuah tikah hin Aung San zong kha an zumh thlu khawh lo caah Sian le Kachin kha February ni ruk ah khuakhannak an tuah i anmah pahnih lawng in agreement pakhat an nei. Thla ni sarih February ni sarih 1947 ah khan Laimi zong kha khika khan an rak phan ve i Laimi zong kha Shan le Kachin an hnatlaknak cungah khan an hna tla ve i ka khan independence kha Kawl he lakṭi a tanglei bantuk a si ahcun kan lakṭi lai timi kha an ti. I khakha a biapi ngaimi cu zei pawl dah khakha khan an hal kan ti si ahcun an halmi pakhat ahcun Mirang holh in hei chim ko sila mu. Pakhatnak ah equal rights for all. Khi Tainipi ne vialte ca equal rights um lai. A pahnihnak ah full internal autonomy for all representative of hill area. Tlangparmi vialte ca full internal autonomy um lai te te khi si. Pathumnak ah right of secession from Burma proper at any time after attaining freedom. Lutlazi hmuh hnu in Chingmazui Kawlram in chuah khawhnak um lai. Cun palinak kha cu hei lan ko selaw panganak ah khan Kawlram constitution hi remh a si sual ahcun tlangcungmi cheuthum cheuhnih hnatlaknak um loin Kawlram constitution hi a rem kho lai lo timi kha a rak tel chih. Number pasarihnak ah zeidah tel chih ti si ahcun Kawlram vuanci pawl Pithawngsu vuanci khat vei central government pimah timi vuanci pawl hi pine vuanci lu uzi nakin a tam deuh lai lo timi kha khakha hnatlaknak kha an rak hal. Khakha an rak hal tikah khan vei ah Aung San zong nih khuachung khan hna tlakpi ve hna caah vei hi Pinlung sachoh kha kan pale nih min an rak thutmi a si tiah khakha a toinak in kan leh khawhmi si selaw ka kheng dik maw a tlam a tling lomi ka philh sualmi um si cun ka chim than te law zaangfahnak in. Ṭha a ṭha tuk hringhran vei lo Pu Chairman nih a van lak hlan ah karlak te ah khan mah hi atu nai na van chimmi te kha zeidah a muru dah zeidah a muru si timi te kha sentence pakhat hrawng in na van kan chim piak kho hnga maw? Oh khakha a muru taktak kha hlan lio i an an nawlngeihnak an rak ngeih ciomi kha Central government nih tonghpiak lo ding timi kha number pahnihnak pakhatnak le pahnihnak te khi si ko. Equal rights for all timi khan le full internal autonomy for all representative of hill area timi kha kanmah pine chungah full autonomy um lai. Vei nih central government nih interfere lungwah a tuah lai lo timi kha khate ruangah khan vei kha Pinlung cho ah an i telnak a ruang bik cu a si tiah kei cu ka hmuh. Ka lawm. Kai lawm tuk hringhran. Pu Chairman le Pu GS kha tlawmpal te nan van chim duh ve mi um lai maw? Minute pakhat cio hrawng pahnih cio hrawng in. Ka chim duh mi tinak kha si lo i vei kha ka fian ning atu ah kan special guest Pu Zapeng Sakhong nih a chimmi chungin biahaltu nih na a kan lehmi cungah ka von i fian ning hi ti hin a si maw ti ka van hal ta than ka duh. Jakai le Mun pawl sawm an rak si lonak cu Mirang luh hlan in annih kha Kawl siangpahrang kut nih a ukmi hna an si cang caah Kawl siangpahrang kut in a lak hna caah khan independence kong zongah khan Kawl siangpahrang kut ah anmah kong kha a um tiah na ti duhnak. Chin le Kachin le Sian kha Mirang an luh lio ah Mirang nih Tipaw siangpahrang Kawl pennak an lak lio ah khan Kawl siangpahrang kuttang ah a ummi kan si lo caah a dang tein hong lakmi kan si caah khan Kawl nih independence kong ah zeihmanh kan cungah nawlngeihnak ngeih lo caah khan special bakin sawm kan rak hau i Cucaah cu sawmmi kan rak si. Cucaah cun Kawl tluk te kan kan nih cu union chungah hin nawlngeihnak zong kan ngei ko ti khi na kan chim duhmi a si rua te ka ruat i. Cun he ka van in halmi pakhat ah vong kal law zeiruang ah dah constitution Aung San Suu Kyi nih i ṭhithruainak in draft rak tuahmi 1974 ah hi kong a pahmah telh lo ti te kha van pe ṭhan te law. Ka lawm. Atu nai na ka halmi kha a dik ko. Vai kha Zakhain le Mun te pawl kha cu Aung San nih ai awh cang hna. Kannih kha Mirang nih a dangdang tein a kan lak. Cun a dangdang in a kan lak lengah a kan tuk lengah a kan uknak zong kha constitution a dangdang in a kan uk dih. Kawlram cu proper baba add in uk, kannih Laitlang cu Chin Hills Regulation add in a kan uk, Shan cu Federated Shan State add in takhan uk, takhan a kan uknak a phunghram zong kha aa dang dih. Cucaah cun kannih kan dirhmun kha Kawl he status khat bak te kan si timi kha pakhat. Cun a pahnihnak ah zei ruangah dah vei hi 1947 74 le 208 kha cu a zual chinchin cang. 48 7 ko ko hmanh ah hin Aung San nih khatluk amah a rak kan khanmi kha kha a kan pek lo timi kha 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 biahalnak ṭha ngai si. Aung San nih 1947 June thla Constitution Assembly ah vei kha Kawlram Constitution kong kha a chim. Number 2 ah khan tlangpar mi vialte hi kupaing ochok khwin kan in pek hna lai timi kha a chim. Cun pathumnak ah khan vei kha hi nawlngeihnak vialte hi pitu ṭha tayai sintet de upadi ana phia mi timi ka chim. Natein Aung San a thih hnu khan Takhim Mya kha hihi Constitution Draft Committee chairman an thim. Cun vei kha U Chan Thun timi pa kha a ciampe caah an thim. Vei nih U Chan Thun hi 1947 April thla ah hi constitution suai ding ah vei ding ah hin India ram ah kal i India ram i an constitution suainak i aa tel ve mi Bisin Bisin Rao ti ko rua amin ka palh kho men Rao ti cu a dong last name cu hman ko i kha Rao kha sinah khan ruahnak a hal i Rao nih hin Kawlram constitution suainak ca hin ruahnak a pek tikah hin annih India ram an suai ning le kannih ka Kawlram kan sining kha aa dang. Khakha annih nih khan pine pawl le khika i Maharaja pawl an ukdan kha a tahchun i kha bantuk khan a tuahpiak tikah khan idea a pek tikah khan U Than Chun zong nih hin Kawlram constitution hi ngaite ti si ahcun Kawlram ah draft tuah loin India draft a tuah. I a rak tlung i meithla a rak tlung ṭhan i vei ah Constitution Assembly an tuah tikah khan U Chan Thun i a rak chuahpi mi vialte kha vei pawl nih hin parliament amat pawl nih hin zeihmanh rem um ti loin takhan an cohlan dih. Rao Kutaing zong kha Constitution Assembly an tuah lio ah hin kha Constitution an fehter lio ah hin amah Rao Kutaing zong kha Kawlram ah Rangoon ah a um ve. Khakha a pakhatnak. Cun a pahnihnak ah unu hi miṭhalo mizer a si. Zeitin dah miṭhalo mizer a si ti kan ti si ahcun anih hi tlangpar pawl pine kan hmuhmi hi a duh lo. A duh lo timi a langhnak cu 1948 September thla vei ah Hluttaw siway ah keimah pumpak ka hmuh ning ahcun pine ummi hi cu a ṭha hrimhrim lo tiah ka ruah tiah amah pumpak nih voikhat a chim. Cun a voihnihnak ah 1948 April April ma si um a thla cu ka ka cin ka cing ti lo mu. April or September ni sarih in ni kua tiang tuahmi Mawlamyine khua tuahmi vei ah khan meeting ah khan hihi tlangpar mi pawl nih an kan ṭhihphaih ruangah pine kan pekmi hna si pine hi pek ding hrimhrim si lo tiah a voi hnihnak a ti. Cun a voi thumnak vei hi Taine pine pine pawl he meeting an ṭhut lio ah Bandazi kong meeting an ṭhut lio ah kan constitution nih pine pawl phaisa pek ding timi pakhat hmanh um lo. Cucaah cun kan in pekmi hna hi nan i lawmh tuk ding si. Hi vial hin nanmah tu hmanh nih nan kan pek lehlam ding a si ti tiang kha vei kha a ti hna i U Nu hi miṭhalo si, mezer si, Aung San nih a rak tuahmi vialte kha vei ah a lettalam in tuah rak timtu si. Hi ruangah hin Aung San a thih cangka in Aung San nih a rak timhmi federal government ser ding timi Aung San nih hin federal timi biafang hi a hmang ve lo. Natin Aung San nih hmanmi cu Pi Thawng Mya Su Pong le Nangan Pi Thawng Su Nangan kan tuah lai. Unitary government a si lai lo. Pi Thawng Su government a si lai tiah a ti. A bia chuak ning in kan chim si ahcun unitary government pungsan cu kan tuah lai lo. Pi Thawng Su pungsan kan tuah lai tiah Aung San nih a ti. Sihmanhsehlaw Aung San a thih tikah miṭhalo U Nu le Chan Thun hi amah pumpak hi upadi cu a cawngmi si natein upadi expert a si lo. Cucaah cun India ram ah ruahnak a va hal hna i India ram i ruahnak pek chomin tikhin an tuahmi si tikah hin a pingpalo in a chuak tiah keimah ka hmuh ning si ka lawm. Kan i lawm tuk le atu i history lei ah hin caan zeimawzat kan hman cang i tlawmpal tein atu naite lawngah a van lutmi Pu Zo Tum Hmung kha caan ka van pek ve ta lai. Amah i tlawmpal tein rian a ngeih ruangah a van tlai deuh i amah nih tlawmpal te minute pakhat maw pahnih a van kan lak piak ta lai. Tampi ka lawm. Tlawmpal te lampi ah motor kha tham deuh i ka ka rak tlai deuh sorry ngai si. Atu i Pu Zepeng Sakhong nih a chimmi Pinlung ah zei ruangah dah Karen le Mon pawl kha an i tel lo timi zawnte kha tlawmpal chim ve ka duh. I a chimmi kha keimah ka theih khawh tawk ahcun a dik tiah ka ruat. Zei ruang dah chim ka duh ti si ahcun Daw Aung San Suu Kyi nih 21st century phanglung tiin biaruahnak pi kha a vun tuah. Ziah phanglung ti ko lo. Zei ruang ah dah 21st century timi a min a bunh ti kha biahalnak um cang. I kei kha khalio ah khan Ethnic Nationalities Affairs Center tiah Chiang Mai i ah khan ka ṭuan lio kha si i atu KIO i Okatha Bochoji en ban la nih khan i tong tuah hna usih Pinlung sa chuah kong hi nanmah sian upa bik nan si cun Chin Kachin hi kong hi kan ceih a hau zei ruangah dah Daw Aung San Suu Kyi nih hin a zei 21st thengmang min cu dah bunh Pinlung sa cho cu Pinlung sa cho pi si ko cu cucaah cun i ceih tuah usih tiah a ti i atu i U Khun Sai nih a hruaimi Pi Thawng Su Institute le kanmah le cun atu Kachin atu Tamada Yayi Tamada Dual te nih an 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 ngeihmi kanmah phu thum kha tial u ti an kan ti. Mah cu kan tial i atu Pinlung le Swe tiah kan ti i Pinlung Pinlung sa chok lawng si Pinlung ka ti ko tiang U Aung San nih a hmurka i a rak kamhmi vialte kong zong kha kan ṭial kan ṭial i mah cucu Kachin ram i Majayang an timi ah khan meithal a tlaimi vialte tonpumnak ah kan chuahpi. Cu lio ahcun atu i Pu Zapeng Sakhong nih chimmi kha ziah Karen an i tel ṭung lo, Mun an i tel ṭung lo, Zakhain i tel ṭung lo. Pinlung ah hin U Aung San le Sian le Kachin le Chin lawng si timi bia kha a chuak. Cutikah kannih a ṭialtu nih kan chimmi cu U Aung San nih hin Burma Propa ti an timi 1935 i a rak ukmi hna mah Burma Propa mah chungah khan atu Mun le Zakhain le Karen pawl kha an i tel cang. Cucaah cun anmah kha anmah aiawh in U Aung San kha a rami si ti kha mah kha kan chimmi cu si. I khi kan ṭialmi ah khin anmah Kawl pawl lawnglawng nih Kawl ca an chuahmi lawnglawng kha si loin atu David khi Kawlram kong i min a ngeimi vei Mirang ca a ṭialmi Stevenson pawl atu David Steinbach si lo deuh pakhat kha hna pawl Mirang nih an ṭialmi cauk kha zeimawzat kha kan zoh. Mah cu si mah ka zawn te kha i i kan pali nih cun a kan hruaitu pawl cu cu pinlung bak pei si ding si ko cu a zi 21st a 22nd ti ding si lo pinlung pinlung bak si ko ti kha kha an chuahpi mi kha si i cuka zawn te kha ka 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 vun tan rua ti kha ka rua de vun chap kha ka duh mi si ka lawm. Ka lawm tak si. Si ahcun kan GS hi mi pinlung kong i pehtlai in caan van kan lak piak ta la maw? Minute pakhat pahnih tal in. Pu Chairman ka lawm. Atu i Pu Zapeng a vun chimmi kha ka vun zoh tikah zei ruangah dah ve Arakan le Mon le Karen cu Pinlong som lo ti ahcun British cozah nih Arakan uk lio ah Kawlram cu colony pali in a ser. A pakhatnak ah Burma Ministerial Colony, a pahnihnak ah the Chin Hill Colony, a pathumnak ah Kachin Colony, a palinak ah Shan Colony ti kha si ko i mah caah cun mah colony tiah pali lawng um caah khan hi colony pali hi Panlong Agreement ah a sawmmi hna a si ko tiah na chut duhmi si maw? Pu Peng nangmah an hal rua Pu Peng. A si. Cun khaka khan pakhat chap ka duh chihmi cu kanmah kha Kawl he independence kan lak lo a si ah khan cun vai ah khan kanmah tein kan um ko lai i UN Trusteeship Council tang nih ah khan kan um lai i UN nih khan a kan zohkhenh lai i khatikah kanmah tein independent a la te hnga ding kan si caah khan Aung San nih kanmah tein independent kan lak ding kha duh lo i rak kan sawm chih si. Ka lawm. Kan i lawm tuk ne. A si ahcun mah hihi pakhatnak kan biaruahnak te hi mah hi zah hi siseh law a dang topic ah kal usih law tiah van sawm kan duh hna. Le atu nai ah kan upa le nih an van chimmi kan van zoh tikah hin historian tampi nih an langhtermi cu territory ti si le Kawlram kong Panlong kong kan ruah tikah territory in kan ruah deuh ve hau tinak kha a si tiah khan bia fun ka van duh. Le cu he pehtlai in van hal ka duhmi cu Kawlram ah hin kan theih bantukin Daw Aung San Suu Kyi atu nai ah khan Pu Zo Tum Mung nih chi bantukin Nasate Su Pinlung timi kha an rak kan auh i Daw Aung San Suu Kyi le NLD nih cun kum zabu kum 20 le kum khat Pinlung Conference tiah khan an rak chim i cu Pinlung Conference biahren hi contextualize kan tuah hau asilole modernize kan tuah hau timi ruahnak an rak ngei i cu ah an rak chuahpimi cu Panlong spirit timi kha si. Cu timi biafang hmang in ramkhel hi ramkhel tiluan thlen an rak i zuam tiah chim khawh a si. Le mah i Panlong biahren thengtheng hi zei ruang dah a piatpi timi zong kha tlawmpal te discussion rak kan tuah piu law timi kha ka duh ngai. Le atu ah ka van chim duhmi cu Panlong spirit timi Panlong seidet lawng in maw kan kal lai. Le atu nai ah argument pakhat cu zeidah si tiah cu Mon te pawl Karen te pawl Kaya te pawl an tel lo cu ruah cun seidet tu in kan kal ding a si timi kha a rak um i mah hi pehtlai in teh Pu Zapeng nih zeitindah na kan leh lai bia na kan ruahpi lai timi kha van sawm kan duh than. Keimah cu hika hin fawi tein ka ruat hei ti ko ning law Pinlung hi Kawl pawl nih hin 1948 tein khi an hrawh cang i kan constitution ah Pinlung min kan thut hnawh chanmi hi 1948 constitution ah tel ti loin an kan hrawh piak cang hei ti ko si mu. Cun 74 zong ah um chinchin ti lo. Cun atu chinchin cu um ti lo. I Kawl nih hin Pinlung agreement hi an an hrawh cang i kannih tlangpar Chinmi zong nih hin Pinlung agreement hi cutluk in kan tlaihchan ding hi um lem ti hme maw ti hi keimah cu ka ruat ko cu. I a dang kan pale zong nih fiang deuh in khakha rak chim ve tu lo keimah cu Pinlung hi kan hnulei zong ni kum kum hmasa a luancia kum di hrawng zong ah kan ka chim cang i Pinlung hi cutluk in ka uar tuk lo hei ti ko ning lo mu. Ka lawm. A ṭha tuk hringhran. Midang ka van pek hlan ah khan zei ruangah dah Pinlung hi na uar tuk lo? Van kan chim law law ko law ṭha ko. A si. Ka uar tuk lo nak cu hmasa kan pale pawl hi ka mawhchiat hna si lo. A hmasa ah khi political knowledge an rak tlawm pakhat cun Aung San nih ṭha tein a lem hna pakhat cun Aung San an rak zumh tuk pakhat cun Kawl an i bochan tuk hna pakhat hi ruangah hin a rak si pa i mu kan pale min a thumi pawl hi cu mawhchiat ding hrimhrim an si lo sihmanhsehlaw Pinlung i kan i tel hnu khan Aung San a thih hnu khan 48 constitution an tuah lio ah khan Pinlung agreement kha a rak tel ti lo. A rak tel ti lo ti ti tikah unitary in kan ser hrimhrim lai lo tiah Aung San nih chimmi kha unitary pungsan in an rak tuah cang. Cun vei kha internal autonomy interference tuah lai lo timi zong kha 48 constitution ah khan internal autonomy vialte khi full in interference a tuah kho hnga ding article lawng te kha si. I kha bantuk a si tikah khan Pinlung sa cho kha Kawl nih 48 constitution te khan hrawhhram an thok cang tiah keimah cu ka ruah ko. Hi ruang te ah hin Pinlung an rak tuahmi cu kan pale pawl ka upat hna sihmanhsehlaw independent khakha Pinlung kan tuah hnawhchanmi 1948 constitution a rak chuah cangka ah khan draft an rak chuahpimi kha kan pale zong vei zong nih zeihmanh kaa khat hmanh pinsin chet um lo tein tikhan a ning tein an rak cohlan mi hnu khan cun khakha min kan rak thun hnawh chan mi vialte kha a lo tlau cang tiah ka ruat. Cucaah cun ka uar ka uar tuk ti lo ka ti nak kha si. Phun dang si lo. Kai lawm tuk hringhran. A si ahcun kan pa le dang kha caan ka van pek lai i a kei cu ka uar ko Pinlung lo cu a si kho hnga maw tiah a timi nan um sual hnga maw? A si ahcun Reverend Zam Mang nih a van chim hmasa lai i cun Pu Zo Tum Hmung nih a van zulh lai. Kan u kan pa a simi Pu Zapeng Sakhong nih a chimmi cu hi hmual a ngei ngai ngai. Asinain hiti hin ka hin hi hiti hin siseh le cu ti ka timi cu Union timi cu hijack an tuah i unitary ah an kalter ko cang nain chuahtak kan duh hna zongah kan chuak kho ṭung lo. Kan chuak kho ṭung lo i atu hi ka biahmai ṭhi ka rak chim bantuk khan niceu a chuah lai i a vong muih tak lio kha si kaw niceu chuak seh law tuanbia timi cu pinlung hnatlaknak biahren timi cu vawlei dongh tiang in a biafang a rel bal lomi zong nih pinlung ngila khan ti hrawng te tal cu an theih cio dih i Union of Burma chung ummi paohpaoh nih cun makha khan Union founder te kan rak si ve timi kha mi nih chuh awk a ṭha theng lomi upa savo a si ko tiah kei cu ka ruat cu. Zakhai nih zeitik hmanh dah an kan tluh hnga lonak, Karen zong nih an kan tluh hnga lonak, Mun zong nih an kan tluh hnga lonak te cu makha savo te ka si. Pinlung khua i biakam an rak tuahmi biahren ah hin tahchuannak ah Article 5 le 7 hoi hna nih cun a biafang in federal ti um lo zongah a khaman nih khan essence in essence of the treaty essence of the agreement an tuahmi nih khan fiang taktak in federalism cu a sawh bak te ka ruat te makha khan vong fuknak caan kha phan ko cang ding kha kan si ko tikah Union chungah hin kan ram in zei chuah lo zongah zei chuah lo zongah a tuanbia nupa dirhmun ah union ah a rak dir bak mi timi kha el awk ṭha mi si kaw cucaah cun thlah lo te tu in makha khan vong kir ko si law hi mi nih an kuttum an thlir zongah an mah nak a sang deuh a thlir ko mi dirhmun ruangah poi Pathian nih a rak kan chiah ve ko cu ti rong ka ruat a cu kei ka ruah ning. Lawm kan lawm. Na chimmi very good point si. A si ahcun kan kan biaruahmi hi a van linsa thluahmah cang le kan i lawm ngaingai. A si ahcun Pu Zo Tum Mung nih khan minute pakhat pahnih hrawng va kan lakpiak ṭhan seh law. Atu nai i kan u peng nih a chimmi kha Pinlung Aung San nih a rak thutpimi hna Pinlung Agreement kha cu ning khan cun an kalpi ti lo ti cu a fiang ko i atu kan chairman nih federal timi biafang um lo nain autonomy ti um timi kha atu hi ka von zoh tikah hin hi panganak ah hin a si i khi full autonomy in internal administrations ti hi fiang te um ko i i amah belte Pinlung agreement kha kan uar lo kan ti sia kan cun Pinlung pre Pinlung Pinlung min thut hlan ah khan kan kal ṭhan hau hnga i a logic in tuak ahcun mu khati i Pinlung min thut hlan ah kan kal ṭhan sia cu independence kha declaration kan tuah hau ko hnga. Mah kha kha si i mah kha maw atu lio caah atu kan context ah khin mah kha maw zei kan ti realistic a si maw asiloah Pinlung ah min kan thu ve i khi Union hi a dir ve mi pakhat kan si i cucaah Pinlung min kan thut ning te hin full autonomy kan ngeih awk a si ti lei kha kan kal lai timi kha cu ruah hau cu si. E chim ka duhmi cu nan theih ko lai nizan ti ni ah khan NUG nih zeitin an tuah Union Day kha tuah lo in kum 75 nak Pinlung min thut ni ti kha an tuah. Mah khakha vei KIO okatha nih bia a chim rua lai tiah ka ruah deh. KIO okatha nih chim lo, du okatha nih khan a chim. E, a chimmi ah khan pakhat te pahnih te a telhmi cu tlangcung hriamtlai i upa pawl kha Daw Aung San Suu Kyi an va ton lio ah Daw Aung San Suu Kyi nih Pinlung Sacho hi khi zei kan ti lai pawpaw khi zei kan ti lai biapi tuk in a ruat lo ti bantuk kha a rak si i mah kha kha ka lung a nuam lo ti khan khi a biafang ning cu cu ka char kho lo mu khet hei ti ko seh Daw Aung San Suu Kyi nih Pinlung hi cu ti kha biapi tuk in ruat lo ti bantuk kha a rak ruah ruai i mah kha kha ka lung a ṭha lo tiah ti bantuk kha a chim i ti kha a chimmi ah khan aa tel i ka chim duh deuhmi cu i NUG nih Union Day kha ti lo in Union Day timi kha Pi Thawng Supi kha Pinlung sa chaw ning te khan an tuah khawh lo caah khan tu Pinlung sa cho i a kum leitu khan tuah u si tiah kha an kalpi ti kha kha si i i vei ah kei i ka nu peng a chimmi kha interpretation ka tuah piakmi kha si ko i mah tu khu cu mah le ruahnak cio cu si ko lai i Pinlung kha a kong then phaw ti lo zeiman an hlon cang hi kan ti sia kan cun Pinlung hlan ah kan kir kha hau ko hnga i amah belte atu lio te atu lio ah hin cun mah nak khan cun Pinlung kan rak thu ve. Pinlung ning te tu hin Pinlung sa cho ning tu hin hi a kong then phaw ding si. Ti lei kha ma ba ka lei kha kha zei zei dah lo hnga e ma kha cu ma le pumpak e duhthimnak cio ko kha ka ti. Effect ko cu a khat ko tiah ka ruat kei cu. Pinlung cu Pinlung nih an tuah lo pi. An tuah lo. A si ahcun hika hin kan GS Reverend Dr. Thlaor Bawi caan ka van pek ta lai. Tui fiang chim ahcun kei cu Pinlung agreement hi dirpi ka duh ko ti ka chim ka duh. Zei ah ka rel ko ti chim ka duh fawn. Pinlung agreement zei ka rel ko tinak cu Union of Burma timi founder ah Kawl, Kachin, Shan, Chin pali hi kan i tel i Kawlram a sertu timi kan i tel rong caah hin hihi ka lunghmu ngai ve, ka lunghmui ve. Cucaah cun Kachin Karen bantuk an si lo. Kanmah cu Mon bantuk an si lo. Zakhan bantuk an si lo. Atu tiang ah Zakhan ka hmuh hna siseh, Mon Karen ka hmuh hna anmah pawl cu kanmah hnuzul an si ko hi ta ti te kha kanmah kan sakah kan sakah ciami te kha kan sakah te pe ve ah kan hleh ko hna cu ti te kha ka ruah i anmah kan i tong te ah khin ve ah ah oh kan hnuzul an si doh ding an si timi te khi khua ka ruat te tawn. Mah ca cun ah Burma colony, Chin Hill colony, Kachin colony le Shan colony pakhat khan nih hi Panlong Agreement hi an zulh lo ahcun Pinlung agreement a rawk ko ti ka ruah ve. Ka ṭhan lai. Hi colony pali a simi nih a simi chungin pakhat khat nih agreement khi an zulh si ahcun Pinlung agreement cu a rawk caah kanmah cu Kawlram zong ah kan i tel ve lo timi kha a si. Kanmah tein siangpahrang kan si ko lai i kanmah tein kan uk ko lai ti kha chim ka duh. Donghnak ah Union Day an ti i Pyidawngsun an ti i college university kan kai lio ah hin an kan lamter tawn. Mah lio ahcun aw sal ni ka ka nu no cu Kachin he Shan he aa kan i ton tikah kha Kawlram ah sal ka sin i va lam piak ko hna sih. Slave Day, Union Day si lo kin Slavery Day ahhin va lam ko si mu ti hi capo in kan i ti tom ve. A tam tuk kumli chung kumli chung ka lam zang i e kha kan hruhnak hruh kan khuang tumnak te ah hin kan hruhnak te va lam ko sih tiah kan va lam tawn caah hika dong chim ka duhmi cu Pinlung agreement hi kan i tlai ko lai i mah agreement kha atu ah Kawl nih an zawh si ahcun kanmah cu atu i Pinlung agreement number 5 7 ning te khan kan kal ko lai. Kan kal tikah ve ah British United Kingdom thebu tein sama kha United Kingdom theih bu tein min a thu caah khan zei thil kan tuah zong ah base kan kan nei cang. Mah caah Panglong Agreement hi keimah ka caah cun savo salu salu ka phaw ve ko ti ka ruah caah mah ka salu tu kha midang sinah aa va tar hnga lo kha midang inn ah aa tar lo ding kha atu Chin miphun nih hin mah salu kha kan zohkhenh hau ko ti kha vun chim ka duh. Ka lawm, Pu Moderator. Ka lawm tuk. Caan zeimawzat hi a kal ngai i ka hin Pu Zo Tum nih a kut a van clear i minute pakhat pahnih te lawng rak kan lak piak tiah van chim ta ka duh. Zei ruang ti ahcun topic pahnih kha kal rih ding kan si. Yeah. Pinlong agreement Pinlong sa cho hi kan i uanthlarpi ding mi ah cu ka ruat lo. I a thu ciami kan pa le kha ka mawhchiat hna lo. Sinain tamain kha kan tungtat lai, history kha analyze kan tuah lai ti si ahcun hi ka cinken ti lo si. Mirang nih an ṭialmi cauk ka relmi ah atu Stevenson nih khan cun Pinlung min thut kha tha pe lo. I khati kha lio ah khan atu Pinlung kha rak min kha rak thut lo a si ah khan cun atu upeng nih khan tlawmpal a vun chim rua ka ti i ka tlai i decolonization kha a kal ding mi kan si. Decolonization mi cu khi Lutlaji independence le trusteeship council le kha va kal i a toinak in cun atu i East Timor bantuk ah khin vu um te ding khi kan si. Kha kha a si. Cucaah cun a di ciami cu di ciami si ko, kan i mawhchiat hna lo. I amah belte tuanbia kha critically in analyze tuah usih kan ti si ah khan cun vei ah Pinlung cu ni kan ni hi ni kan political situation kan dirhmun ah hin cun kan i tlaih hau ko cang. Amah belte kan i uanthlarpi ding cu si lo tiah ka ruat. Ka lawm. Ka lawm tuk hringhran. Midang chim hlan ah kan pu director Reverend Dr. Sidu Kam nih chap duhmi hna na ngei la maw? Hi kong ah. Pu moderator tlawmpal ka chim la mu. Vai ah kai lawm. Caan na ka pek i. Pinlung agreement i min an thutnak kong hi khi ka ruah lengmang tikah min a thutu hna ka upat hna i asinain ka zaangfahnak hi a tam deuh. Khi kan tuanbia kan rel tikah khan zeitluk in dah kan miphun kha santlai lo kan si timi khi a lang tuk. I Kawl miphun hi 1815 Mirang nih England British nih a voikhatnak an rak kah lio ah khan literate literate khati i Mirang nak khan cathiam carel kho mi an rak tam deuh 1825. Cutluk cun Kawl kha biaknak nih a fimter hna i an van kal lengmang i kum 1947 van phanh ahcun Kawl cu zeitluk in khan fim cang ti fiang. Kha ah khan zeitluk in kan nih tlangcungmi kan santlaih lo timi kha a fiang tuk hoi. Le cu cu kan pa le kha pathum an kal i an min cu chim hau lo kan thei i khakha holh leh piaktu an hau bak. Le cucaah cun min an thutmi kong he an fiang kho hnga maw ti cu ruah awk ngai um. Le cucun kanmah ah teh ti zong van ruah ve hau. Zeitluk in thlaitluk i cathiam vai ah carel kho kan tam kan ti bu ah zeitluk in thla hi politic kong kan theih i ram ram caah khi biatak te i khi ral kan doh lio ah zeitluk in thla kan fian ve ti zong khi van hngalh ding khi mah hi Panlong Agreement a min an thut mi nih a van ka chim ngai. Le kha ca khan kan pa le kha ka mawhchiat bak hna lo. I ka van duh ngaimi te cu a pasarihnak zawn i khi frontier area i a ummi hna nih cun anmah le an right le an privilege an caan te kha an i lawmhpi ve lai. Cucu democratic countries i fundamental pakhatnak an chiahmi si timi te kha vai ah zeiti si hmanh ah khi Painlung i minthut mi nih hin tlangcung mi santlai lo tete Kawl pawl hna dealing Kawl pawl lakah cun kannih kha nan fim rih lo le nan zat deuh tikah khi khi luatnak zong zalonnak zong nan hmu te la ti bantukin a thlem te thlemmi pawl dirhmun ah kan rak um i ti. Le cucaah cun zaangfak tuk an rak si. Anmah kha zaangfak an si kan ti tikah khan kan miphun kha zaangfak kan si ti tu khan lak ding a si. Le cucaah cun kha bantuk miphun zaangfak tein hiti an rak kal ve an rak tuah ve mi kha si hngal tuk hna selaw cu thei tuk mi rak si hna selaw cu federalism kong zong tampi in rak chim ve hnga. Caan nei ve lo, caan rel ve lo, kalnak a um lo, zeihmanh um lo, hnipuan fenh ai kong zong hmanh a kha lio cu kan niam tuk rih caah kha bantuk miphun niam tuk mi kan sinak kha vai ah kha bantuk te kan vai tel ve mi kha Pathian nih hin vai ah miphun pi ding ah hin a kan ser ve nak si ko tin ka ruah i vai ah hi hi kong he ka van uar ngai nak hna cu si na kha ca khan hi pi lei tu ahcun nihin i vai ah pastor hi cu sermon chim kan hmang le nihin ni vai ah a ṭhang lio mi kan caah cun zeitluk in dah fim zong kan fim ve lai i zeitluk in thla vulei ah hin Pathian nih a kan thim ve bantukin khi atu lio kan ram uknak kong zong ah zeitluk in thla kan ṭan ve lai kan fimnak kan thiamnak kan zeizong te he kan si khawh ve lai kan zuam ve lai miphun nauta mi kha cawisan ding kan si cang Pathian nih timi tu kha a kan chimh ti khin keimah tein holh kai leh piak si kai lawm. Kai lawm tuk. Pu moderator mi ka khat te ka chap ka chap kho hnga maw? Chap khawh na chap khawh nangmah caan si. Dai kha atunai ka chimmi ah khan Pinlung i min a thumi kan pa le pawl mawhchiatnak a tel sual si ahcun rak ka ngaithiam u. Khakha kan pa le pawl mawhchiatnak kha a si hrimhrim lo timi kha ka chim duhmi si. Ka chim duh hnawhchan bikmi cu Pinlung Ngila khan hi an halmi zong hi a rak ṭha tuk. Sihmanhsehlaw Kawl nih hin khi tisan kan pho caah Pinlung hi vei ah cutluk in hmual a ngei ti lo timi khi ka chim duhmi si. Kawl tisan pho ruangah Pinlung Ngila khan hi khi teikha um ok tluk in um kho ti lo ti timi khi ka chim duhmi kha si. Ka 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 lawm. Tiah cun atu kha Moderator 30 seconds lawng ka hmang lai 30 second lawng lawng. Okay, si ahcun um ta rih ve lo Reverend Zammang kha avan akut avan thlir hmasa mi si le ti. 30 second ve ve kan pek hna lai. Ka van strict ngai cang lai tu cu. Tha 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 ka lawm. Cu kan pu le hna hi holh dawh an rak thiam lo caang an thiam lo an theih mi zong a rak tlawm ko lai nain Pinlung hnatlaknak biahre nih hnatlaknak an rak tuahmi khi kei cu a ṭha ngai te ko ka ti cu. Cucaah cun nihin ah hin ralhrang a domi paohpaoh nih an i fiang dih nguat te ka ruat. Hruaitu paohpaoh nih an chim tikah hin oh Pinlung ah kan kal ṭhan a hau ti te an cohlan dih nguat ko tiah ka ruat te. Cucaah cun hi a hlan tawn bantuk cu kan si lai lo i kanmah Chinmi zong cu atu ah cun a chiti men i kaltak awk a hlen awk phun cu kan si ve ti lo caah khan hi kan tu union founder rak si ve mi tuanbia kha ṭhing ko usih law the essence of Panglong Agreement te kha atu ah hin Kawlram chung i ralhrang a domi paohpaoh nih a kha khan i fun dih kan duh ko rua ti te kha kei cu mu te cu thazaang ka laknak a si hop ka ngaihnak ka lawm. Cun Pu Zo Tum Mung. E kei zong atu i Panglong kong kha analyze kan tuah ka ti tikah khan min a thumi hna kan pu le kan pa kha ka mawhchiatnak si hrimhrim lo ti kha kha chim ka duh pakhat. Pahnihnak ah Panglong handbook kha rel ah khan Panglong i agreement sa cho lawnglawng si loin a hmur le a kai in bia a rak kamhmi hna kha tampi um. Cun cu lak ah a biapi ngaingaimi cu Mirang bantukin kan in tuah hna lai lo ti kha U Aung San rak ti hna. Mah nak i a biapi deuh pakhat cu quarter paing timi secession right kha ṭha te um. Union ah nan lung a tlin lo si nan chuak kho ṭhan timi bia kha um. Cucu 1947 i chapter 10 ah khan um dih khatiang kha ummi kha si. Union i nan lung a tlin lo si ahcun nan chuak kho ṭhan secession right quarter pain khun tiang kha ummi kha si ko. Sinain Kawl pawl nih khan kha vialte kha an hlonh cicek i nihin ah hi hi dirhmun kan phanmi hi si. Ka lawm. Reverend Dr. Flower Boy Hrin nih van caan van lak ve lai. Ka lawm, Pu Moderator. Tui fiang chim ahcun Palung agreement an rak thutmi hi ka lawm ka ti cang keimah kha ka lawm ka ti cang kha. Ti ruangah sakap mi ka tel ve ti ka chim cang. Mah ca cun mah kan sakam mi alu kha atu ah khan kan tar khawh lo tikah atu ah Ne Win nih Ne Win sorry U Nu nih he tiah thlen kan timh cang. Ne Win nih vum bawmh, Tan Sui nih vum bawmh, King nih vum bawmh, atu ah Min Han nih vum bawmh tikah cun a hrut mi cu ka ṭhut lengmang ko lai. A fimmi hi an chuah te ko lai. Thil hngami an chuah te ko lai caah atu Pinlung Agreement kha atu kum 60 chung hi nung kho la hmanh sehlaw atu ah chimino vialte ka chimino vialte semino vialte nih an nun te ko lai timi ka ruah caah khan kei cu Pinlung Agreement hi a rak ṭha tuk ko ee ti ka ruah. A nun te kho lomi kha cu zeiti awk ṭha a nun te kho lo tiin ngaihchiat lungkuai um loin kan nun te kho lai ti le tu hi atu kan kal caah PDF zong nih mah kan theih caah hin based on Pinlung Agreement in the future Burma hi a kal te ko lai timi kha mun chim ka duh i tute cu um bia ta ka duh ka lawm. Ka lawm tuk hringhran si ahcun a dang kan van pet lai. A dang biahalnak kan kal hlan ah bia hal dingmi pakhat te ka van chim lai i cucu caang khat cio one sentence answer si lai. Lungwah caan saupi lak ka duh lai lo i nan ruat lai i one sentence answer kha na van kan pek lai. Le hika hin Pu Zapeng nih chim bantuk khan Pinlung hi cu aw a kan hlen tuk cang le ti i hi zeitin mah hi cu tiah khan a van ti i amah le hoih in bia ka van hal lai i amah zong nih khan van kan leh seh tiah ka duh amah kha hmasa bik ah a lettu si lai. Pinlung agreement timi biahren um lo ahcun um lo in zeitindah kannih Chin miphun hna nih hin ram kan khel lai Kawlram ah? Pinlung agreement hi cu a rok cang tiah keimah cu tuante khan ka chim cang mu. Anmah Kawl nih an kan hrawhpiak, kanmah tlangcungmi nih kan hrawk hrim lo. Tlangcungmi kan hal ning in an kan pe lo. Sihmanhsehlaw atu hmailei kan kalpi hnga ding zong hi Pinlung agreement lio i kan rak halmi base khan hmailei kan politics zong ah hin Kawlram politics zong ah hin kan kalpi ding cu si ko tiah ka ruah. Zeicahtiah kannih hi independence in ahohmanh nih kan Chin politician pawl zong kan ram hruaitu le upa vialte zong nih hin independence ngai a timi hi ahohmanh an um lo tiah ka ruat. Cucaah cun union deuh hi kal a si caah federal democracy pungsan hin ahopaoh nih kal ding hi ruah a si caah hin hihi kal ding kan ruah si ahcun hlan lio i Pinlung i kan rak halmi kha ka kha base ṭhan cu a hau ko. Kawl nih an rak kan hrawhpiak. Atu ah second time kan nawl ṭhan lai. Second time a voi hnihnak kha kha kan nawl ṭhan lai. A biapi cu tuan i kan chim bang khan voi ah equal rights um lai. Cun internal affairs ah no interference a si lai. Cun khuaithuai khun timi hi hlan lio ah biatak in an rak chiah i hi khuaithuai khun zong hi khatalei in Kawlpi thawngsu sernak ah hin a zici tukmi bia pakhat a si. Pyidaungsu sernak ah hin Khuai Khwin timi le autonomy timi hi a biapi tukmi a si bantukin Pyidaungsu a sermi zong a si. Hihi Pyidaungsu Union a rak sermi le independence a rak kan hmuhtertu biafang pahnih a si ti ka hmuh i hihi autonomy timi le no interference timi hi a biapi tuk. Cun Khuai Khwin hi Kawl nih hin ṭih rumro in an ṭih. I Khuai Khwin sa ta tel lo zong in union cu dir khawh a si ko. Banabia Khuai Khwin tel lo in a rak tuahmi Pakistan in Bangladesh zong a chuak ko. Indonesia in East Timor zong a chuak ko. Cucaah cun Khuai Khwin tel lo zong hin an kan tuahto ning a dik lo ahcun independence in chuah a si ko lai. I cucaah cun Khuai Khwin hi khatalei in Union a rak sertu pakhat a si. Independence hmun khat ah a rak kan laktertu biafang pakhat a si. Khatalei ah Ne Win te pawl caah cun ṭih rungro in muthla bantukin a ṭhimi hna biafang pakhat zong si. Cucaah cun hmailei next kan kalnak hnga ding ah hin a voi hnihnak second time in Federated States pungsan hi kal kan i tim than lai. No interference in internal affairs kan kalpi than lai. Natein uh, secession rights hi cu a biapi tuk a kan chiah lo zongah a poi lo tiah ka ruat. A herh si ahcun kan chok ko lai. Kan duh tuk lo ning in an kan tuah to si ahcun kan chok kan kha chuak hlah u ti zong kan chok ko lai. Chuak u ti zong kan chuak ko lai. Cucaah cun a biapi bikmi cu kanmah Pi Dwinzi ah lungwah zei nih central government nih i thlak hlah seh timi le equal rights kha biatak tein kan luhpi ṭhan lai timi kha chim ka duh. Ka lawm. A si ahcun Pu Peng chim ning ahcun atu hi a voi hnihnak Panlong biahren hi a tho ṭhan cang i tutan ahcun mai Panlong Basin kan hal ṭhan lai tinak lei hi a kal tiah ka ruah. Le midang nih teh caang khat te lawng caang khat te lawng chim a chim khomi nan um la maw? Caang hnih si loin. Pinlung i hi kei cu nawlbia pahra Israel mi hna ca nawlbia pahra bantuk ka ruat. Israel miphun zong Pathian kammi biakam ram an lut cang lai tikah constitution an herh i an lut lai ah nawlbia pahra Pathian nih pek ve hna. A ka kha an von ṭial chap tikah zaruk le 13 aa tuah ko. Atu upeng nih a chimmi kha Pu Peng Sakhong chim ka duh. Hlawt tu cu ka duh lo. Hlaw loin makha cung tu ah khan a tlinnak lam von panh caan a si cang tiah ka ruat. Zeicahtiah cun federalism guarantee a pemi hnatlaknak te a rak si ko caah kei cu a sunglawi tuk ah ka ruah. Mei hi kan foundation bak siseh law makhi cung tu ah khin a tung a tlang a pang hei ti cu a dawhnak in remnak caan pei kan phan lai cu. Cucaah cun hihi a rawk cang te zau i a thar kan tu a si cun upa kan sinak kan ser a tlau diam. Miphun dang a rak i tel lomi pawl level ah kan tum lai e. Cucaah cun kan CS an chim bantuk in salutar timi kha kan salu kha mi nih ka hmun dangpi ah an rak kan lak piak i an rak kan chiah piak diam mi kha atu cu lak ve i tar ve caan si cang i cucaah cun Panglong Agreement cungah hrambunh a dangdang hon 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 sak chap cu cu kei ka duh mi si ka lawm. Lawm cun Pu GS le Pu Director nih kan tlawmpal cio an van chim cio lai. Pu Moderator, tui fiang chim ko selaw Pinlung Agreement atu ah a nung lo te kan ti. Biahalnak ah khan Pinlung Grant base lo in ti kho. Biang na kamu. Base lo in zeitin dah ram kan khel lai na ti na ti. Ma ta cha Pinlung Agreement hi han o han thiap so sia cun 1890 18 1889 Chin Hill Declaration kam han lai. Kan than lai. Chin Hill Declaration hmang in Chinram kha ka ser lai timi ke cu ka zumh ning si. Kan lawm. Ka tuk Pu Lecture. Si kai lawm pu moderator. Pinlung Agreement minthut mi hi a thinlung put taktak cu Sian le Kachin le Chin nih hiti Kawl he kan i komh ahhin freedom timi hi kan ngah lai timi an i ruahchan ruangah khi lung um lo tein min an thutnak a si. Le ma cu te cu voi ah luatnak kha mi zei paoh nan duh timi khi independence kha ruahpiak ding a si. Kan i komh lo ahcun kan hmu la lo timi thinlung in min thutmi si. Le kha ca khan mahi dirhmun hi vai ah an min thutmi kha cu a va ṭhat tuk dih lo put kha luatnak independence Mirang kum tampi a kan ukmi chungin kan hmuh khawh hnga timi freedom kan hmuh lai timi thinlung kha a biapi tuk mi cu a si. Le cu thinlung put in atu ah tlangcungmi vialte lawng van si ti loin a bik in Kawl pawl nih cu hlan vialte an rak fian lomi kha anmah Kawl ralhrang doh ah an tho ve cang. Le cucaah cun atu bantuk teinak kan hmuhnak dingah Panlong Agreement a rak biapitnak cu hmunkhat te i kan ṭan ahcun teinak kan hmu lai tinak a si. Kanmah Chinmi lakah peng le tlang area timi ruahnak thinlung put um lo tein kan ṭanṭi ahcun federal state kha kan hmu lai tinak si ve. Le cucaah cun kan dohmi hi a biapi dirhmun in hmunkhat te ah ṭanṭi hi a rak si. Cucaah cun hi Panlong Agreement hi kan kalpi lo ahcun tlangcung mi dang he vai sawmnak ding zong har. Hi kan kalpi ahcun Kachin le Sian le kannih Chin le cu hlan ah kan thutmi pei a kan rawkpiak viar cu tiah Kawl pawl kan timi hna zong kha tu cu thim awk an nei hlei ti lo i hi cu kan kal kho ding khi si. Cucu tlangcung midang nih an van duh viar fawn ca cang ca khan voi ah lungrual te i hmunkhat te thinlung khat in kan kal ahcun kan um ahcun kan luatnak a si independence ko sih khi democracy a hmaanmi a dikmi kan ngah khawhnak a si ti kha voi ah tu chun ni ahcun kan i ruah chih dingmi le khi kan message ding kha si ko ti kha. Kai lawm. Hika hin Pu Zo Tung Mung nih a kut thlir chikkhat tein mah kha kha kan kal hlan ah atu ah Pinlong ah kan ceihmi kan zapi te nih kan van funmi cu zeidah si ti ahcun Pinlong nih hin cu Panglong biahrennak nih hin federal timi idea a kan pekmi si timi kha kan hmuhmi cu si. Le atu lio hin federal democracy tiah kan au cuahmah i zeitindah mah hi federalism hi kan ram ah a bik in Chin ram ah hin kan ser khawh lai. Zei ruangah dah federal zei ruangah dah federal hi kan herh ko? Macun federal guiding principles kan ti la cu a si ahcun kan Chin ram hrangah hin zei bantuk phungning hna phunglam hna federal he pehtlai in mah hi cu kan ngeih ding hrimhrim a si ko timi hi pakhat cio hrawng in van chim van ka zuam piak u law tiah van chim ta ka duh le le mah hi he pehtlai in khan Pu Zo Tung Mung kha ka van pek colh lai i Pu Zo Tung Mung nih van Na mute rua dah ka ti. Atu nai i Mirang ca a ṭialtu pa tiah ka timi a min ka vun hmuh cang. Joseph Silverstein a si i 1993 ah The Political Legacy of Aung San Aung San ti a ṭialmi hi mah hi rel ngaingaimi a si. E, Panglong Agreement lawnglawng si loin minthut lawnglawng si loin Pu Aung San hin hmur le kai in bia a rak kamhmi hna um. Mah khakha Pinlung i min an thut hlan ah agreement sa choh an choh hlan ah khan Sian le Kachin an i ton lio ah khan khuaithuai pain secession right kha hnatlaknak a um cang. I Chin an va phak tikah khan an i ruah hna i mah khakha khuaithuai pain khun timi kha um awk si ti khan ti. Aung San zong an i ceih tikah a si a ti ve. A hna tla. Sinain sa chotu han telh lo. Cucaah cun 1947 i chapter pahra nak ah khan secession right khuaithuai pain phuin ti kha si. O um ning cu kanmah Chin lawng si lo. Anmah Kawl Union hin an lungtlin lo, an duh ti lo si ah khan cu plebiscite timi biafang an hman. Mipi kanmah Chin Chin a si ah khan cun Chin mipi nih khan referendum plebiscite kan tuah lai ah kan duh lo kan chuak kho. Kawl zong an chuak kho. Kachin zong an chuak kho. Sian zong an chuak kho timi right ti kha um. Cucaah cun kei cu hi tluk tluk in an kan tuah to cang i Pinlung agreement hi kan i tlaih ko ti si ah khan cun ah secession right cu um awk si tiah ka ruat. Secession right um lawnglawng ah he ah kan i daw taktak le kan i daw taktak lo kha a fiang a fiang lai. Anmah zong nih an kan daw taktak, anmah zong nih kan tlaihchan taktak ko hna. Inn khat um ṭi ko usih, union kan ti si ah khan cun secession right kha nu le va zong cu kan i ṭhi um i marriage certificate pe kan ngei cu. Mah kha kha si. Cucaah cun kei cu hmailei ah political dialogue um tikah full autonomy lawnglawng kha federalism lawnglawng kha za lo. Secession right kha U Aung San nih ṭha te a rak kamhmi hna a si. 47 constitution zong ah chapter 10 ah ṭha te ummi si. 1962 an hrawhmi si ko. Ti kha a toinak i chim ka duh. Tiah cun kan i lawm. A si ahcun Pu Peng sinah van kal ṭhan ning law Pu Peng atu ah hin kanmah Chinram nih hin federal kong kan chim i kan chimmi ah Chinram hrang ah hin zei bantuk federal guidelines principle hna hi chim na duhmi um maw? Pakhat pahnih ma cun kan upa le dang zong nih khan chim van i zuam ve u law timi kha van chim ta ka duh. Hmm. Um, federal ti tikah hin uh, atu vawleicung mifim pawl nih cun there is no principle for philosophy of federalism an ti mu. Uh, natein a tlangvuak in hei chim ko selaw uh, phun thum in then nu si mu. Pakhat cu extreme type of federalism. Pakhat zeitin na kan ti lai ti si ahcun atu ah American pungsan hi si hnga i vei ah pi ne pi uh, pi pi thong su ana kha kan tat in pi ne vialte sinah uh, nawlngeihnak chiah residual powers kha pi ne sinah chiah Switzerland te pawl American te pawl a pahnihnak ah weak type of federalism hei ti ko selaw pi thong su tu ah khan pi ne upadi tu kha kan tat pi thong su tu ah khan upadi vialte kha chia dih khakha vai ah Canada te pawl South Africa te pawl Kawlram kan hmanmi te pawl hei ti usalaw cun a pathumnak vei kha central government kha hi vial hi vial hi vial na lawng tiah ti piak i a dang vialte kha pine sinah chia dih concurrent powers vialte kha vei ah state vialte sinah chia dih i kha kha kan keimah ka uar bikmi phun cu khakha concurrent powers vialte kha vei sinah chia dih miphun kha ka duh. Zeicahtiah tiah khakha hlan lio i USSR timi Soviet Russia i an rak hmanmi phun kha i kha phun kha a rak ṭha a rak ṭha tuk tiah keimah cu ka ruah. Natein democracy a tel loin centralization in bahu chokai hmu in an rak hman caah khan USSR zong kha a rak rawhnak a si. Cun an rak form lio ah khan anmah lungtho tein i fonh si loin fei le nam in a tin adma in rak twin ting twin i form mi vei ram a si ca tikah khan a rau hlan ah kha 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 pawl kha cu a ne ne mia a rok colh hnga ding kha si ko caah khan kha kha Soviet zong kha rawk i keimah ka duh bik mi ah hin cun tunai central government ah limited tuah piak i adang vei vialte kha concurrent powers vialte kha pine ah pek dih mi kha phun kha keimah cu sisel lo ti kha ka duh. Tha tuk. Kan i lawm. Ma cun Reverend Zam Mang nih na van chim ve duhmi um maw? Ah, tlawmpal te van chim ve ko ning lo. Democracy kan ti hmanh ah hin Kawl nih democracy an mitthlam a cuangmi khi kan nih Laimi ca cun a za hrimhrim rih lo. Federalism kan timi zong hi tlangpar minung nih i kan hoi cuanhmi khi Kawlte khin an kan phanh ti khawh lai lo. Buddhism chung ngaingai ah hin annih cu an biaknak hrimhrim ah zeitik hmanh ah nu nih phungci zeitik hmanh ah ṭuan kho lomi biaknak a biami an si. Cucaah cun federalism ah cun minority rights kha federal cozah bak nih protect a tuah hau. An hin ni tiang ah cun hi tluk in majority super majority a sami Kawl pawl nih dakaw kan biaknak a tlau lai ti tu anmah tu nan phang cu. Kanmah minority right te protect tuahnak lungput a ngei bak lomi miphun kha miphun nganpi ah khan Union of Burma chung an si tikah khan cucu a poi ngai te. Cucaah cun lungrual tein kan phus hngami cu minority right protect a tuahmi federalism bak kha a si hau. Secession ah kei cu ka buai lo. Zeicahtiah cun Zakhai ah Chin tampi an um, Asu Chin tampi an um, kanmah tlang cung in a vong tum mi pawl hmanh Rangoon i khuasa mi hmanh thong sawm ah thong sawm ruk an si cang lai cu. Kale Valley hrawng ah tampi an um he. Secession hei tiu si law Chin state hrawng te khi voi si law kan u kan nau pawl he hmun dangdang i um ding hrawng kha cu cun secession hrawng cu ka buai lo. Genuine federalism tu Kachin nih an duh ve, Sian nih an duh ve, Kaya nih an duh ve, an duh dih. Atu ah hin keimah nih i ka ruahnak ahcun a lung a fimmi educated society among the Burmese people ah khin cun Kawl chung zong ah mi hmuh zat a hmu ngai cangmi pawl chungah khin cun atu kan lungput hi tampi a nung ko lai um ve ko lai tiah ka ruah caah khan acu te cu kei cu hi future caah cun atu ralhrang kan von tai khawh le cangka zei bantuk dirhmun dah kan lak colh lai tiah khan aka kha step pakhat nak ah ka cu chia colh a si ti ka duh. Cia tuk mai hi federal kong hi kan van ceih rih ahcun hi nu nazi pathum hrawng zong ah hin kan dih kho lai lo kan caan hi a kal cuahmah i mah hi federal principle kong i pehtlai in vei lo tlawmpal tal second 30 in ka dih kho ko lai timi nan van chim ta la maw kan GS le macun GS kho in Pu Zo Tung Mung kho in kan director nan pathum ning in pakhat nu pakhat a chang chang in nan van chim lai. Federalism timi hi definition har ngaingai an ti cio. Zeikhdah federal state tak si timi hi har ngai te. Cu bantukin federal state hi a dang cio i kei cu toifiang chim ko ning law atu ah colony pali nih pali nih Panglong Agreement kan tuah bantukin kan tuah bantukin Switzerland federal system khi kuar a ruang cu aman miphun pathum nih Switzerland ram ah ser tikah mah miphun pathum kha president khi an chang lengmang an chang lengmang a pahnihnak ah kanmah ram kanmah ram te ah khan uknak nawl cun judiciary cun executive power kha um dihmi le kan holh, kan ca, kan nunphung, kan biaknak zalong tein a kalpi khomi federal ram a si kha ka duhnak si. India zong khi federal ram a si lo. India khi pseudo federal si. I kan vun luh taktak tikah federal a si nai sai lo. Cucaah tifeng chim ahcun kanmah Chin, Kachin, Shan le Burma colony cun Switzerland federal system khi a ṭha bik ko tiah ka ruah caah atu kan hamsa bantuk khan Pinlung agreement hi zeicahdah kan tuah? Independent hmu kan duh kan tuah kha. Independent kan hmuh hnu ah thil tlamtling maw an tuah bantuk tlamtling maw a tling lo ma caah a donghnak kan kir a si ahcun Chin Hill Regulation based in federal ram hi setting si ko timi kha kei ka mun sa ahcun a ran khawh tung i a ran khawh chung in kan ser khawh nakhnga atu ah April thla hin kan ser khawh nakhnga tu hi a ran khawh chung in tu hi i zom ko si. Kan daithlang kan daithlang deuh popo ah kan sung ni deuh lai, kan sung ni deuh lai. Kan tuan te federal ram, state federal ram kan tuah tuan kan tuah popo ah miphun kan miak kan miak lai. Switzerland federal khi Kawlram ah hman ka duh. Ka lawm. Pu Zotung Zotung Mung nih a kan peh piak lai cun Pu Director caan si lai. Kan nih kan union hi cu Pinlung agreement i a hram bunhmi union a si caah hin khi Mirang i a simple ngaimi an chim tawnmi cu coming together a si. Minung pali kha kan ra ṭi, kan ser ṭimi a si. Kawl nih a kan cheuhmi kha si lo, Sian nih a kan cheuhmi si lo. Khi kan phuli bi kha kan ra ṭi, kan ser ṭimi kha si. Pakhat kha coming together kha a si. Tiah ka ruat i a biapi ngaimi cu atu i Pu GS a chimmi kha Switzerland ram zohchun awk tlak ngai si. US zong hi zeimawzat cu a ṭha ngai ve ko tiah ka ruat. Zeicahtiah state constitution ṭha te kan ngei. Kanmah state ah hi kanmah tein kan uk ko. Cun kan federal ah ti le zoh usalaw hi foreign affairs, taxation hei ti bantuk, defense hei ti bantuk lawnglawng khi federal nih a va tlaihmi khi a si ko. Cucaah cun US zong hi hi a ṭha ngai ve ko tiah ka ruat. Cun atu ka ti bantuk khan state nih hin ṭha te constitution kan ngei ve mi kha si. Kha kha si. A toinak in cun kannih kha cu coming together kan si. Ve ah Switzerland kha a ṭha. Cun US zong hi a ṭha. I anmah cicia cu kan lak kho lai noi. Hi hna pahnih chung khan hi ti thim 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 usalaw coming together cu a chuak ko lai tiah ka zum ko. Ka lawm. Si duh kam nih. Caan ka van nei ve kai lawm. Atu kan dirhmun in cun Kawlram cu US te hna bantuk a hong si lonak cu miphun area bakin ai ṭhen i khati khan ram a sermi kan si. I miphun kha kan zoh tikah Kawl hna cu an tam tuk. Tlangcungmi dihlak nakin an tam deuh. Kha bantukin tlangcungmi cio kha kanmah le hmunhma cio in miphun fa tete in mah le holh in khi ram a hngakmi kan si tikah khan kannih dirhmun hi ramdang nakin a har deuh lai ti cu ruah cia ding a ka. Cucaah cun kanmah kan tlawm zongah khan kanmah le kan right te cu kan si ve awk te cu khi ralṭha te cun kan chim ve i kan doh ngam ve ding cu si. Le hi hi khat khi Kawl rumro hna kha va huat hei bantuk rumro rai kha a si ve hnga lo. Zeicahtiah cun atu bantukin ram uknak ṭha te democracy phung ngeihnak ding ahcun central government le khati state government nih an uk ṭimi federal state kha kan si a hau ve. Cun kanmah zong nih kan duhning tein kanmah le kan state le kan area te kha cu phung le lam te he nawlngeihnak te he kan kal khawh ve i tu ahcun federal government nih central government hei ti ko seh tuni cun amah a ṭuanvo neih ning hi ka US ram bantukin an van kan i cuticun nawl ngeih van lak ṭhiam cu a van hau ding a si. Cucaah cun miphun pi le miphun fa deuh kan um tikah khin i cohlan thiam khi hi bantukin democracy ca i ral kan doh zongah khin a thinlung put le khi ruah thiamnak le ruah tikah khi khi vei ah fa tuk lo mi ruat lomi kan si zong kha fim deuh tein ruah zong cu kan hau men lai i cucaah cun hmunkhat te ah ṭuanṭi kho dingmi kan kanmah le kan hmunhma te kha khi kanmah nawlngeihnak tein kanmah zalonnak tein kanmah biaknak te he kan holh te he kan hman khawh ding kha kan herh tuk i cucaah cun federal democracy kan kal tikah central government zong nih cucun kanmah state cio i khi nawlngeihnak ai hrawmṭi in cu phunglam in kan kal ahcun kan ram a nuam ko lai. Cu ahcun i fonh van hau i co kan hau tinak si. Le kha ca khan lungrualnak khi pakhat le pakhat i zawnruahnak kha kan van neih a hauhnak cu van si le kan ram he fim cang i Kawl zong he fim cang le cu hlan kha cu kan ram kha innka ai kharnak kha sau tuk ca khan te atu hi cu innka zeimawzat te kum li nga te van on ruangah khan si bi tuk in conservative Buddhism a simi pawl Buddhist pawl kha a fim zong hong fim ngai cang i hi pin le cun khi kan duh mi cio kha kan a phawzam kho ko lai kan si kho lai ti kha ka zumh ko le kanmah le kan ca te ahcun a si khawh chung in kan doh i kan chim i kan rel cu hau ko timi kha chim ka duh si kai lawm. Kan in lawm. Kan upa le nan bia ruah zong nan ka zong a thaw tiah ka ruah. Macun nan chimmi zong hi biapi ngai taktak mi kha si ti zong ah ka ruah. Le federal kong hi biahalnak pakhat te ka ngei lai i cun Chin National Day kong ah kan lut lai. Le kan caan hi um ti lo. Le caan hi tawi tein 30 second caan khat tein chim rak ka chim piak u kan ti hna le caan khat te chim nan thiam dah ka ti. Le ve lo atu ah ka hal ka duhmi cu hi federal kong hi kan zapi tein kan theih bantukin ralkap nih an chimmi federal hi phundang a si. Daw Su Daw Aung San Suu Kyi te nih an chimmi federal zong hi phundang a si. Cun hriamtlai phu pawl nih federal zong hi phundang a si. Vawlei cung kan zoh tikah le tunai ah kan pale nih nan chim bantuk khan a phunphun a um i bianabia mah hi hi federal timi hi federalism timi hi a si kho taktak la maw? Yes or no question lawng si la. Macun mah hi federalism si dingah kanmah miphun nih teh kanmah lei in compromise tuah hau ahcun zei khi dah kan pek khawh ding i compromise kan tuah khawh ding si lai timi te kha tawi taktak in van ka leu tiah van chim duh le pu pu peng nih khan van kan thok piak seh law tha lai. Zaangfahnak tein na na biahalnak kha Oh. Na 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 repeat kho hnga maw zaangfahnak tein? Oh. Kawlram ah hin federalism, federal he pehtlai in ralkap nih siseh, Daw Aung San Suu Kyi te phuai nih siseh, cun hramtlai phu nih siseh, kan ruah ning hi ai lo lo. A biafang hmanh ah khan kan buai timi hi tuanbia a theimi nih cun nan theih viar mi kha si. Cu ruangah federal hi a si kho taktak la maw? Number two. Le mah kha cu yes or no ti ah khan a za ko. Bianabia federal si ding ah nai i ramkhel timi cu give and take this le a pe yu tuah si tikah bianabia mah hi hmuh ding ah a pe yu tuah ding si ahcun kan nih miphun nih zeidah kan pek ding mi si lai, zeidah compromise kan tuah ding mi si lai timi te kha. Ka lawm. Apak yes or no ah khan cun yes kan ti lai. A pahnihnak ah khin give and take um ti si. Federalism ahcun vei ah kanmah zong nih central government kan pek hnga ding kha um hrimhrim. Cun central government zong nih state kha a pek hnga ding kha um hrimhrim ve. Cucaah cun kanmah zong nih kan pek hnga ding pawl hi a um. Khakha ummi kha cu biatak tein i ceih hau. A biapi a tlangpi in kan chim a si ahcun defense cun a kokhun currency foreign affairs hei ti bantuk kha a tlang a tlang vuak cun kha vialte kong he pehtlai in kanmah nih khan central government kha Khi kong he aa pehtlaimi nawlngeihnak vialte kha cu central government ah kanmah nih kan pek a hau ve lai. Sihmanhsehlaw central government nih kan ram defense humhimnak kong vialte ṭawan a kan lak piak lai, currency ṭawan a kan lak piak lai, hi vialte khan te khan um caah khan kan pek hnga ding zong um lai. Natin biatak tein ceih ta cu a hau lai. Zei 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 issue dah kan pek lai timi kha ka lawm. Ka lawm tuk. Kan chief guest simi Pu Peng hi ka van hal rih lai. Asi ahcun Pu Peng na chim duhmi cu hika hin kanmah nih kan pek khawh dingmi cu kha federal velo central government kha kha nangmah nih defense he pehtlaimi hi tlai ko tiah maw kan pek lai i kanmah state cio ah defense um hau ti lo, ralkap nei hau lo tinak maw si? Kha pawl kha biatak tein ceih hau lai. Zeicahtiah tiah defense kong hi cu kan ram federal kan um hnawhchanmi cu kan ram hi thazaang ṭhawng deuh seh timi kha kan duh hnawhchanmi si. American Constitution an rak tuah lio zong ah hin an fom hnawhchanmi a biapi bikmi cu to form more perfect union ti si cun provide for common defense a si. Provide for common defense kha American i American Constitution preamble ah khan zoh law khakha preamble chungah khan an ṭialmi ah khan khakha aa tel lai. Provide for common defense timi kha le cun to form a more perfect union timi kha khakha aa tel lai. Kha caah khan hihi kan pek hnga dingmi pawl subject pawl hi um. Natein zei tuak dah kan pek lai timi kong he pehtlai cun biatak tein ceih hau lai. Banabia ah kanmah state pawl nih atu Indiana nih Indiana National Guard kan nei i vanlawng he tengka he vei he kan nei. A dang zong nih kha bantuk National Guard an nei dih. Natein Kawlram ah um kho lo kha bantuk tiang kha um um kho lai maw? India zong ah a cheu nih Assam Rifle cu phundang si. Mizoram cu Assam Rifle tluk vei meithal tlaimi an nei kho lo. Kha bantuk India ram chung hmanh ah khin state pakhat le pakhat hi an i dang si ko. Kha bantuk ah khin biatak tein central le vei kha a pezu kan i tuah a hau lai tiah kha kha kan leh khawhmi cu cu si sela. Kai lawm tuk. Kai lawm tuk. Asi ahcun mah hi federal kong hi hi zah siseh law zeiruangah tiah cu kan caan kha a dih cang i a donghnak lei ah mah hi cu chim ta loin ka um kho lo timi kan upa le nan um ahcun caan ka van pek te lai. Atu cu Chin National Day timi kong he hin tlawmpal te i ruahṭi usih tiah sawm kan duh ṭhan hna. Le biahalnak te hi tuah van biahalnak hi a tampi um rih ko na te cu chungah pakhat te hi kan ceih lai zeiruangah tiah caan um ti lo ruangah khan kan Chin miphun ni kan ti la cu kan Chin Chin miphun caah zei ruangah dah Chin National Day hi a bia a pi tuk mi si makha te kha minute 2 cio in rak ka lak piak tiah nawl kan duh hna. Minute 2 cio sala mu le Pu Peng nih kan chief guest nih khan rak kan thok piak ko seh. USA kan pala nih rak kan thok piak hmasa na sala tha deuh lai. Demo. Moderator. Asi Pu director nih rak kan thok piak sala. Pu director in ti siseh le Pu Peng nih khan Pu director kha avan request le Pu director na van thok lai le minute 2 te lawng na van kan lak piak lai. Se kai lawm tuk. Mah ah Chin National Day cu kan caah biapi tuk. Chin miphun ni ti si miphun timi min ai tel caah khan hihi cu hlan vialte ralkap nih chim a kan senh lomi si. Le har tuk in Chin National Day hi rak tuah si i olte hmanh in rak tuah khawh lomi si. Atu tiang hmanh ah Chin pine nih hi ti bantuk hna zong kha chim kem lengmang si. Le Chin National Day tuah khawh cu a rak biapit tuknak cu kan nunphung kan langhter khawh, kan thuamthil kan langhter khawh, cucun kan tuah dingmi phun zong kha tam deuh kan lakter khawh. Thinlung khat in khi a liamcia caan kan tuanbia kan chim khawh i hmailei zong ah atu bantuk in kannih cu vei ah zei kan ti lai, teinak a hmu ding kan si, khuang zong a cawi i cucun sahrang zong a kap i vawhla zong a thlir i teinak a lawmhpitu kan si timi vialte khi Chin National Day a lang dih. Le cucaah cun khi Chin National Day hi kan miphun kan i hlum ni zong a si. Kan miphun nih kan nunnak taktak kan i hrawmṭi ni a si ti kha chim ka duh. Kai lawm. Kai lawm caan na van ka upat piak i kai lawm. Le Pu Chairman Reverend Zam Mang nih va kan pe piak seh law. Mah lio caan i Falam khua Chinmi minung thong nga ring lo conference an rak tuah timi cu a ropui bak ka ti. Hi hna hi history maker tuanbia an tial. Cun representation ah aa pehtlaimi biachahnak nganpi an rak tuahmi cu Panglong ah cun ram uk bawi in kal ko nain kha Union cozah ah ram uk bawi nih maw ai in kan awk lai asiloah mipi nih kan duhmi te kan thimmi hna dah timi kha a kha nih an ceihmi kha kei cu tuanbia dawh taktak an tial te ka ruah. Cucaah cun almost unanimously in mipi nih thimmi nih kan aiawh hna seh timi cu democracy hmanh ah kei cu mak taktak mi Chinmi nih an rak i thim ti kha ka fian ning a si caah Chin National Day timi cu a kum fatin te zeitik hmanh ah tlolh loin tuah phumi Israel mi hna nih lanhtak puai zeitik hmanh ah an philh bal lo bantuk i tuah ve awk ni le caan bak a si tiah ka ruah. Cucaah cun Chin society chungah democracy ah kan ke kan thlak ni si ti te kha a si. Cucaah cun a cu te ca tawi te van chim ka duh ka lawm. Kai lawm. Pu Zo Tum nih kan peh piak lai. Chin National Day kong kha cu kan pa le an chimmi kha ṭha tuk i kaa hrawm. Okay. Vei tu kha vei federal kong tu kha chikkate ka vun kir ko lai. Vei kha federal ah khan zeidah kan pek lai timi khi si loin coming together a si caah federal ah khan zeitindah zei bantuk federal dah kan ser ṭi lai ti lei deuh kha a va si hnga a concept mu. Pek ding ti ahcun vei ah khu re atu khi NPP ka ṭha nih eh kan pek dih cang hna pek ding zong pakhat ma tang ti lo ti kha a rak chim bal i acu federal tu kha cu foreign policy siah defense siah taxation siah khuli nih khan zeitin dah kan dir ṭi lai ti kha a va si hnga. Tampi ka lawm. Kan i lawm na van kan chap piak i Pu GS nih khan Chin National Day kong kha na kan chim piak ta lai. Chin miphunpi herhnak le a sunlawinak cu miphun pakhat kan si timi fiannak, ram ngeimi kan si ti fiannak, kawl le ca le nunphung a neimi ka si ti fiannak, kanmah Chin identity kan nei timi fianter a si caah Chin miphun ca a herh tukmi a si timi kha tuifiang ah chim ka duh i cucaah cun Chin miphun timi cu Chinism si ko Chinism Chinism hi kan neih khawhnak hnga hi Chin miphun hi tam Chin miphun hi ropui khawh chung in tuah herh ko tiah ka ruah i mah caah cun Chinmi Chin National Day hernak cu kan sining vialte kha zohkhenh le langhter le nunter a si caah a biapinak si ti kha mun chim ka duh. Ka lawm. Sia cu Pu Peng nih an van kan peh piak ta. Ka lawm. Pei hi kan pa le an chim bantukin kha vialte kha kaa hrawm. Cun miphun pakhat kan si, ram pakhat a ngeimi kan si philh lonak ding le khakha kan ram le kan miphun upatnak ding caah hin hihi kan tuah peng ding cu a hau. I hmailei ahcun government santlai si ahcun public holiday ah an kan tuah piak hrimhrim ding si. Hi cu tuah lo awk a ṭha lomi thil pakhat tiah ka ruah. Cun a pahnihnak ah kan lungthin chungah hin Chin National Day timi hi Christmas le kumthar le atu America Independence 4th July kan i hngah hlang ngai bantuk hin kan i hngah hlang ngai mi ni le caan siseh law ti zong khi ka duh i khi khi kan tuah tikah hin lawmhnak he upatnak he zungzal tuah kho usih law timi hi kei ka ruahmi cu si ka lawm. Ka lawm tuk hringhran. A si ahcun a donghnak lei ah kan ra cang i kan mipi sinah tuzan cu comment tuahmi tete zong hika hin ka rak zoh pah ko na te khan kan thok kha tlawmpal te a van tlai tikah a cheukhat bia na kan halmi tete zong hi tuzan hi cu kan hei let kho lai lo. Atuzan hi Peace and Justice Committee nih cu bantuk talk kan tuahmi a voikhatnak si i hmailei zongah Bawipa nih caan ṭha a kan pek si ahcun topic ṭha ṭha kan ngeihmi tampi a um timi zong kha kan chim ta ka duh i cun kan miphun ah upat awk tlakmi bochan awk tlakmi upa hna he zong ton i biaruah ṭinak caan ṭha hna kan nei ṭhan te lai timi zong kha van chim ta ka duh. Tuzan caan ah a kan telpitu Pu Zapeng Sakhong kan chief guest cungah lunglawmnak tampi kan ngei timi kha van chim ta ka duh. Cu lawng si rih lo CBC USA a kan hruaitu pawl siseh, cun CAM camp i Pu Zo Tum Mung siseh, a bik in Peace and Justice Committee chungah ai telmi kan chairman director GS nan zapi te cungah hin kan i lawm tuk timi zong kha van chim ta ka duh. Kan miphun nih hin kan ngeihmi ah hin tuzan ah hika hin bia ruahmi kan upa le hi bochan awk tlak taktak mi si i nihin ni caan ah dothlennak ah a phunphun in hika hin ramdang ah um ko hna hmanh sehlaw it lo in khua tuaktan i si khawh chung i ṭuanvo lak i a ṭuan cuahmah mi an si timi zong kha van chim ta ka duh. Cu lawng si lo hika hin Peace and Justice Committee CBC USA hi kanmah hika US ah siseh UN lei ah siseh advocacy Kawlram kong ah hin dirkamhtu Chin miphun dirkamh ding in advocacy ṭuan ding ṭuanvo lami kan si timi zong kha van chim ta ka duh. Ruahnak cheuh nan duh ah siseh silole nan tuanbia theihter na kan duhmi a um sual ahcun pjc at cbcusa.com ah hin ca rak kan kua te timi zong kha van chim ta ka duh. Van nolh ta rih ning pjc at cjc cbcusa.org ah khan email kuat khawh kan si. Asilo ahcun kan upa kan chairman simi Reverend Zam Mang siseh, kan director simi Reverend Dr. Sidu Kam sinah siseh pehtlainak tuah khawh si timi zong kha van chim ta ka duh. A donghnak a si i a donghnak te tawi taktak te in chimter kan duhmi cu kan mipi sinah nihin ni caan ah hin dothlennak ah ai telmi kan mipi siseh a ken kip in a ka kip in he ti ai zuam cuahmah mi hna sinah biacahnak te hi tawi taktak te in van kan chim pek u law timi kha van chim request kan van i duh hna le kan chief guest in thok u silaw Pu Peng kan mipi sinah bia cahnak te van kan chim piak ta law. Pu Pu moderator ka lawm CBC USA kan pala vialte nan cungah ka lawm kan miphun a kan zohtu nan dihlak cungah ka lawm. Atu zan i kan chimmi vialte hi kanmah nih kan chim khawhmi cu zeihmanh um lo na tein sihmanhsehlaw kan chimmi pakhat pahnih a ṭhami te um si ahcun kan miphun caah Pathian nih kan hman piak hram ko seh. Cun kanmah Chin miphun mitlawm te nih miphun kong kan chim tikah hin Kawl nih cun Cimyong do Lungmyoji Wada tiah an kan sawi lengmang. Sihmanhsehlaw anmah nih cun mi an kan thah i duh paoh tein he tiah an kan doh ahhin anmah le anmah cu khakha zei ah zei kan tuah tiah an i theih lo caah kha hna pawl mitlawm te cungah lu ne suh cungah duh paoh in a nai a cinmi miphun pawl zong kha kanmah nih lu lusei masi le amyotazi wada tama tiah kan auh ve hna zong ok hi a si ko. Cucaah cun miphun kong kan chim tikah Cimyong to Lumyoji wada tama tian kan ti zong hin kan zei poi hlah seh kan miphun kong ah hin cun ralṭha tein dir ko sih. Ralṭha tein a dirmi cu thil dik a ṭanhmi an si. Thil dik kan ṭanh paoh ahhin cun ralṭha tein kan dir ngam ko. Cucaah cun ralṭha tein chim ngam, dir ngam ko usih. Ka lawm tuk. Bawipa nih kan miphun thluachuah pe ko seh. Ka lawm. Reverend Zam Mang nih rak kan chimpiak seh. Ka dawtmi le ka upatmi Chinmi vialte hna Pathian nih lam a van kan hruai i atu cu khuaceu kan phan deng khua a ceu lai i a muih tuk lingcing chung tein kan um i a rau ti lai lo. Hi dothlennak ah hin kan dawtmi kan fale an nunnak a dih len cang i a ra laimi zong a dih rih ko lai a ka kan luat kho lai lo. Ni ceu chung luhnak ding caah cun muihnak kha van hloh tak a hau ca khan a si. Vawlei cungah minung rel cawk lo an um, a thi ciami rel cawk lo, a nung rihmi rel cawk lo, hrin laimi rel cawk lo. A cu vialte lakah a hmui bik mi keimah ka ca cu ka nu si. Ka nu kha ti a khol ah khol lo ah ka nu nak a hmui deuh min um lo. Chinland kan nu sa ve. Chinland nakin Chin miphun caah aa dawh deuh mi ram vawlei cungah um lo. Cucaah cun lungkhat tein Chinland ser dingah zei bantuk system dah fekfuan tein kan dirpi lai timi cu atu tein nan ruah cio hau cang kan kan ruah cio a hau cang i thaizing kip tu in cun Chinram ceuter hram dakaw kan thok hau cang lai hi hmunkhat te tang nau ci tiah kan sawm hna ka lawm. Pu GS nih a kan chimpiak lai. Uh, upatmi Chinphun vialte minung nih voikhat an kan hlenmi cu kanmah palh a si lo. Voihnih hlen hi kanmah palh a si lai. Pinlong agreement pinung sa cho in hlen kan tong cang. A voihnihnak hlen kan tong nakhnga lo hi kan dihlak atu te hin fimkhur tein thla cam usi ti ka chim ka duh ko. Chinram le Chin miphun a nuntertu hi nangmah ṭheuṭheu kan si ko. Nangmah kha i bochan law, nangmah nih kha ngamh law, ngamh ngai in kan kal si ahcun vawlei a dong hlan tiang Chin miphun Chinram hi um khawh nakhnga nangmah fimnak, thiamnak, hngalhnak kha biapi si ko caah khan kan zeizong te chuah in kan Chinram, kan Chin miphun kilven, zohkhenh, tharchuah, nunter hram ko sih. Ka lawm tuk, ka lawm tuk. Pu Zo Tum Mung. A cheukhat cu thaizing hi February thla ni 19 a si i zarhteni si caah Chin National Day kan hmang cio hna lai. Sinain Chin National Day cu February thla ni 19 a si lo, February thla ni 20 a si. I kan miphun sinak cu Pathian nih a kan sermi si nuam ngai hmang hna usih, lam hna usih, ei hna usih law nuam usih. Hi kan identity si khoika kan um zong hmanh ah cucu nuam te hmang hna usih te sawm kan duh hna. Kan fale kan nau le college a kaimi, university a kaimi nan ṭhahnem ngai cang. Pakhat te ca kan duh hna. Mirang ca in ṭialmi Pinlung kong siseh, Union kong cauk an um len. Pakhat te Joseph Silverstein timi a min kha kawl u. Joseph Silverstein a cauk ṭialmi hi rel khawh zuam u. Tampi nan i chap hna lai. Tampi ka lawm. Pu Director nih Si dawtmi miphun hawi vialte hna, tuzaan i kan chimmi vialte hi atu lio ah kan fanau le pawl meithal tlaih in ramtang ah ral an doh lio si. I atu caan caan khat lawng hi Pathian nih atu zaan kan chimmi democracy, federal democracy kan luh khawh nakhnga dingah caan a kan pek. Hi caan hi teinak kan hmuh lo i kan tlolh sual ahcun zeitik hmanh ah caan ṭha dang a ra ṭhan ti lai lo. Le cucaah cu tu bantukin tuzaan i kan ruahmi le cu hlan i kan pale pawl kan pipu hna nih an hngalh lo zongah luatnak an duh i independence an duh i cu vialte caah ral an rak tuk i Mirang an rak dohnak vialte cu Lairam kha zeitluk hmanh in Mirang an meithal ṭhat zongah a kenkip bak an rak doh i cucu Lai tuanbia nan rel cu nan hngalh dih lai. Cuti bantukin luatnak zalonnak duh tein ral a domi kan rak si caah atu bantukin kan ram zalonnak a um khawh nakhnga le tuzaan kan chimmi vialte kan saduhthah a tlin khawh nak dingah Hi caan caan khat kan neihmi te hi cu tlolh hrimhrim hlah usih. Kan dihlak te ṭang usih. Vei ah hmun khat te ah kanmah miphun he miphun dang he teinak kan hmuh caan hi kan pha lai i kan Chinram zong hi zalong tein ho paoh zong nih ramdang ummi zong nih tlawn khawh a si lai, a herh ning in ser khawh a si lai. Cucun ram chung i a ummi le ramleng ah ram hngak ngam lo a zammi vialte dihlak caah ram nuam ram ṭha van Jerusalem kan timi kha kan Chinram ah a tlung ṭhan lai timi kha chim ka duh i cu vialte caah cun ṭanṭi bak a hau. Kan fale vialte nan ṭanṭi i nan thazaang nan chawva nan fimnak he thlacamnak he khan nan ṭan kan ṭanṭi hna hna hau timi kha chim ka duh. Kai lawm. Kan i lawm tuk hringhran. Tuzan caan ah kan bia ruahnak hi cu vial a si lai. Le kan chief guest a simi Pu Zapeng Sakhong cungah kan i lawm tuk. Caan sunglawi a kan pekmi, bia a kan ruah piakmi cungah kan i lawm tuk. Kan miphun sinah bia a kan chim piakmi cungah kan i lawm tuk timi kha van chim ta ka duh. Cu lawng si lo, kan upa le CBC USA kan upa le vialte Peace and Justice Committee i kan upa le vialte nan cung zongah kan i lawm tuk timi van chim buin kan bia ruahnak ka van donghter. Nan zapi te cungah Bawipa nih thar in thluachuah in pe ko hna seh. Amen. Mangtha ceu lo, mangtha ceu kha. Lo khan mangtha lo. Bawipa. Tu kanmah lawng kan si ko cang lo maw? Facebook ah live tu he tu he ah a live ri ko te. Live stream kha mi tu ka van ngol ko cang o. Live live kha van ngol ko cang. Live in tu hi sa ko. Van phit van phit cang lo an ti. Ah. Van phit cang lo live kha. Okay. Okay. A cang dih ka pi. A live ri ko rua. Oh, hla dah si ma cu. Thang ai cu. Van pa, nan nih Dallas lei zeitin dah tuah nan i tim? Mino nih Chilean Club pawl nih Oh. Sa Thawng Cin kha main speaker an sawm. Oh, oh. A ṭha ngai cu nai Mizoram kha kal i te. Ah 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 ṭha ko ṭha. A thong pa ta nan nih Indiana lei. A to ko lai bai ah CBC ve a to te lai. Eh eh. Live ah kan um cuahmah rih. Oh. Live ah kan um rih. Ti mah bantuk pawl ci hal ko usih ti thu sawsawh la. Hal khawh si, capo sai khawh si. Si si. Kei hi atu hi Charlotte ka phan i North Carolina thaizing cu Oh. Mindat Mindat lam kan lam lai in ti. Oh. Ah that ngai ṭung. Chin miphun nih cu Pu Huam Tu Mong nih a rak hruaimi hna a si. Cun atu zong ah CDF ah nanmah Mindat pei vei hmaisuang kalmi cu nan si cu kan ti hna i tuzan zanriah hna kan hei dum ti hna hi. Mm.